Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ illi, tajmaɛt n Kabylie News i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen ɣur-wen s lferḥ d ameqqran akken ad d-nawi kra isallen, u diɣenni ad d-tili tegnit anda tzemrem ad d-tikim, ad d-tawim ula d kunwi ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-yettilin, s tin n ṣṣwab, s tin n leɛqel, s tin n tegmat d wayen yettabaɛen lɛali. Ihi, ass-akini, akken teẓram, d ass n lǧemɛa, 19 furar 2021, attan d 9:03 ddqayeq. Qqimet-d yid-neɣ, ad nebdut s isallen, ma tebɣam ad asen-id-teslem. Tanemmirt. Bien sûr, ad nebdu s isallen n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, umbeɛd ad nuɣal ɣer Tilɣuɣa, ad d-nawi diɣenni ɣef trebbuyaɛ, ladɣa CRB yungajin les compétitions africaines, ad d-nawi ɣef kra n tlufa diɣenni, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Lmezwir, ad nebdu d la JSK, la JSK yettkemmilen aheggi-ines i temlilit ara d-yilin ass n 21 akini furar deg unnar umenzu n november, ma yella ur d-yeḍra ara kra. Ma yella ur d-yeḍra ara kra, axaṭer yeḍra-d kra déjà, ad wen-t-id-nawi, xas imahat teẓram-t di les pages Facebook i d-iffɣen. D akken timlilit gar la JSK u Stade Malien, anda niqal d les arbitres n la Guinée ara d-yerzun, taggara ur ssawḍen ara ad d-ruḥen, ɛla ǧal, akken teẓram, yellan aṭas iɣeblan i icudden ɣer utneqqel i tama ar tayeḍ, i tmurt ar tayeḍ, les compagnies aériennes, llant timura iɣelqen ɛla ǧal aṭṭan n Covid. Ɣef wayakini, la CAF tdisidi-d ad tceyyeɛ yiwet terbaɛt n les arbitres n Tunes, dakini, d lǧiran-nneɣ, ad d-rzun ar dakini, ɣef uqerruy-nsen Mass Saduq Selmi, tameddit-agi d-yeffeɣ wayakini, wa commissaire au match, donc d yiwen n gma-tneɣ diɣenni di tama n Lmerruk ara d-yerzun, wakini d Ɛebdellah Abulqasem. Voilà, donc yefra weɣbel akini, niqal yuzzel wawal anda yezmer lḥal timlilit n la JSK ad tettwawexxar, donc ad tettwawexxar ɛla ḥsab ayen i d-yewwi yiwen uneɣmas yettwassnen, diɣen iqeddcen leqdic zeddigen di la page Facebook-ines, wagi d Mass Samir Lɛemmari, n weɣmis Liberté, yewwi-d akkenni, yenna-d diɣenni n la JSK tugi ad d-yili uwexxer temlilit-ines gar-as akked Stade Malien, axaṭer niqal balak yebɣa ad d-yili, niqal ad d-yili imahat wayakini. Di taggara, finalement, donc, apparemment, armi tura mazal ur d-iban ara exactement, mais normalement timlilit ad d-tili deg unnar umenzu n novembre, anda tarbaɛt la JSK yettsupervisi bien sûr usleɣmay Mass Denis Lavagne, tettkemmil aheggi-ines bac ad theggi i temlilit akini ara d-yilin, u ḍemɛen akk les supporters la JSK, bien sûr, ad d-tuɣal s lqewwa, tesɛa un déficit d'un but, neɣ un retard d'un but, texṣer-d di Lmali sin yiswiyen ɣer yiwen, yezmer lḥal ad yili d lɛali-yas, ma yella tewwi-d iswi yiwen, u ad tkemmel, ad ifak lmatch 1-0, axaṭer tewwi-d lbut dihna di Lmali. Yezmer lḥal diɣenni d aɣbel ma yella l'équipe n Mali tewwi-d iswi dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc, ad yuɣal, il faut surtout pas ad yili match nul. Voilà, ilaq daymen, amek i s-qqaren, le nombre de buts ara tesɛu la JSK daymen ad dépassin wid n Lmali, ama d daki, ama dihin, imi ara ten-sduklen. Voilà, donc, aheggi yettkemmil, apparemment, ɛla ḥsab isallen i d-yetteffɣen s wudem unṣib deg uxxam n la JSK. Neḍmeɛ ad taẓ ar zdat, u ad terbeḥ, u ad tɛeddi ɣer les poules di la prochaine étape. Ncallah ad taweḍ ɣur-s, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini. Nettkemmil akka ciṭuḥ, ad d-nernu isallen nniḍen, qqimet-d yid-neɣ. Akka i t-id-yenna gma-tneɣ Muḥend Ayt Ɛli di le Top Chat, yenna-d les arbitres n la Guinée i niqal ad d-rzun ɣer dakini, ad bedden ɣer temlilit la JSK Stade Malien, ur d-rzan ara acuɣef, d acu n ssebba, d aṭṭan n Ebola, mačči d le Covid, aṭṭan n Ebola i yellan di la Guinée, donc ur sen-id-fkan ara lviza di Fransa bac ad d-ɛeddin, voilà. Ttwaliɣ Ṣaleḥ Ben Ḥmed yenna-d ɛeddi directement ɣer, amek i s-qqaren, ɣer l'essentiel. Bien sûr, aql-aɣ di l'essentiel, ur ttqelliq ara iman-ik, a Ṣaleḥ. Voilà. Nettkemmil. Ad neqqim kan di la JSK, ass-akini llant-d deux actions, yufa ara d-nawi tamezwarut d tin ixedmen imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK deg unnar umenzu n novembre, xedmen yiwet lḥaǧa n lɛali, ifazen, ass-akini, imi rzan ar dihina, sebɣen les gradins, amkan umi qqaren le flambeau, newwi-d ttṣawra-kini i d-partaji le Comité National des Supporters n la JSK, ka tettwalim, wikini akk i kkan-d deg ssbiɣa i xedmen d usezdeg, asezdeg d ssbiɣa, donc les tribunes-akini dihina, deg unnar umenzu n novembre, d yiwet l'action n lɛali, imi tt-xedmen, niqal yettbin-d umkan yecmet, yecmet bezzaf, donc Voilà, xedmen-d, xedmen peinturin imekwan-nni bac ad d-ibin wennar yecbeḥ, voilà. Newwi-d ttṣawra-kini di la page Facebook, le Comité National des Supporters de la JSK, ils l'ont partagé. Donc, atan nsedda-d isem-nsen dakini. Voilà, taki, c'est l'action principale, wass-akini, neɣ iwumi ara nsemmi coup de cœur wass-akini, imi xedmen akka les supporters, llan wid imahat i ten-id-iɛawnen s ssbiɣa, mazal ad kemmlen, xaṭer annar yewseɛ, tella-d tiɣri ɣef wayakini, les commerçants, wid izemren ad ɛiwnen, ssmana i d-iteddun, mbeɛd imi ara iɛeddi lmatch-akini contre le Mali, ad kemmlen di le virage, ad sebɣen akkit, xaṭer niqal yettbin-d wennar yecmet s waṭas. Voilà, donc une bonne action à inscrire, akken qqaren, à l'honneur des supporters akini i ixedmen ayakini, s nnini ad ken-iwefeq Rebbi, ad ken-iɛin Rebbi. Voilà, nettkemmil. Ayen d-yerran lwelha ass-akini diɣen s wudem unṣib, ffɣent-d ttṣawer, iḍelli newwi-awen-id ɣef yiwet tejmilt i terra yiwet tidukli, iban-d anta tidukli-akini. Donc, la JSK finalement, srabes n taywant-ines, neɣ la cellule de communication-ines, tessufeɣ-d ɣef wayakini ttṣawer, u diɣen tessefhem-d d acu i d-yellan di ttṣawer-nni d-yeffɣen di Facebook, anda i d-nnan rran-as tajmilt i Crif Mellal, voilà, Crif Mellal, akka i d-tettwalim dakini, donc, d tadukli n warraw imeɣrasen, neɣ les enfants de chahid, donc, i s-yerran tajmilt deg uxxam unṣib la JSK, le siège officiel la JSK, i d-yezgan di le Fer à Cheval, akken teẓram. Donc, voilà, rran-as tajmilt, ttṣawer-agi, partajin-tent-id la page Facebook n la JSK. Tidukli-akini qqaren-as tidukli arraw n ccahid Ɛebban Remḍan. Ɛebban, tewwi isem n Ɛebban Remḍan, akka d-yettbin dihina, d-yettbin, amek i s-qqaren, tteswira n Ɛebban Remḍan, sur une affiche tameqqrant, d yiwen n lfilm i xedmen i Ɛebban Remḍan. Donc, voilà, rran-as tajmilt i Crif Mellal, s yisem-is d aselway n la JSK, u ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, rran-as tajmilt, axaṭer ula d la JSK tɛawen di la réalisation n le film-akini ɣef Ɛebban Remḍan, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem. Voilà, donc, d ayen lɛali, ɛla kulli ḥal, voilà, nettkemmil s isallen nniḍen, mazal-aɣ kra isallen nniḍen ad ten-id-nawi, mbeɛd ad nefteḥ le micro ouvert ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tura ad nuɣal les compétitions africaines, aṭas n wawal, surtout icudden ɣer terbaɛt n CRB, CRB, donc, Cabab Belouizdad, iniqal ad turar ass n 23 akini, taggara 23 furar akini, donc, ass n ttlata. Finalement, timlilit reportée, umbeɛd yewwi-d lhedra, des communiqués ffɣen-d sya u sya, est-ce que ad uraren neɣ xaṭi, la CAF tennejmaɛ akked les Sud-Africains, taggara, lexbar aneggaru i d-yeffɣen sɣur les Sud-Africains, ad yili ugin ad jebden iman-nsen i la compétition akini, axaṭer mačči ḥaca CRB ikukran ad uraren yid-sen, le Covid di l'Afrique du Sud yuli s waṭas, ula diɣen sɛan une variante tuɛer nezzeh. Ɣef wayakini, donc, ḍelben ad yili la CAF teḍleb i les équipes n l'Afrique du Sud, tlata yid-sent, nnan-asen ad tjebdem iman-nwen, ur tettekkim ara la compétition akini. Lexbar aneggaru i d-yeffɣen tameddit akini, yeqqar-d akkenni belli tirebbuyaɛ-agi n l'Afrique du Sud ugint ad jebdent iman-nsent, nnant-as nekkni ad neqqim, ad nkemmel, ad nurar, voilà, d wakini i d lexbar aneggaru i d-yeffɣen. Nesla-as i Mass Korici, yiwen imḍebber n CRB, i d-yewwin awal ɣef wayakini, steqsan-t di la télévision Lheddaf TV. Lheddaf TV, nniɣ qedcen mačči d kra. Donc, steqsan-t, yenna-d belli ça reste un problème. Tura ad d-ruḥen ar dakini, nekkni ad agin dakini, ad uraren dakini, mais umbeɛd tarbaɛt n CRB ilaq ad truḥ ar l'Afrique du Sud. Amek diɣen ara s-afen lḥel? Donc, c'est tout un problème, une problématique, mazal tettezzi, mazal ur tegzim ara temsalt akken ilaq. Donc, nettraǧu deg sswayeɛ neɣ sya ar azekka ad d-ibin ma ad d-tili temlilit akini neɣ xaṭi. Donc, en attendant, c'est l'attente. C'est l'attente, ay ma fran-tt, amek ara tt-frun, ur neẓri ara. Nniɣ-awen, les coupes africaines akkenni d iɣeblan aseggas akkenni, ɛla ǧal baṭan akkenni, coronavirus, anda timliliyin ilaq ad ttawint des vols spéciaux, ilaq, ur tettkellif, yettkellif aṭas, acu ara rebḥen, ulac même pas le public, c'est un vrai problème. D acu i twalam deg wayakini? Tzemrem ad d-tessiwlem mbeɛd, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef les compétitions akini, ma laqent neɣ ur laqent ara. Icebba-yi-d Rebbi nekkini d ṣṣmaṭa kra ɣef temsalt akini. Tura, kul yiwen d ṛṛay-is. Nettkemmil. Allô? Allô, allô. Ṣebreɣ kan ciṭuḥ. Ṣber ciṭuḥ, mazal. Ṣebreɣ ciṭuḥ, mazal. Qqim en ligne, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Wallah, avec plaisir. Tura ad d-nuɣal ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ass-akini tella-d, llant-d tlata temliliyin, donc ad nwali les résultats n wass-agi, ma tebɣam ad t-id-twalim akka en direct, la 14e journée, akken teẓram JSK Relizane reporté, JSM Skikda MCA reporté, Magra CRB reporté, l'ES Sétif Ɛin Mlila reporté. Urarent ass-akini Nnehd akked Belɛebbas, xedment match nul 1 ɣer 1, ma ur ɣliṭeɣ ara, j'espère ur ɣliṭeɣ ara. L'US Biskra diɣenni akked l'USMA xedment yiwen ar wayeḍ. CSC akked l'MCO, terbeḥ l'MCO 3 yiswiyen ɣer 1 i d-terbeḥ l'MCO dihina, amek i s-qqaren, di Constantine. C'est un bon résultat i d-tewwi Lmuludya n Wehran i d-yuɣalen. Nwala diɣenni amek les buts i d-wwin d lɛali-ten. Ad rectifier kan, l'US Biskra terbeḥ l'USMA 1 yiswi, voilà, 1 yiswi ɣer ulac. Donc, surfet-iyi ad rectifier les résultats-yakini. Donc, l'USMA texṣer, donc terbeḥ l'US Biskra 1 yiswi ɣer ulac, akka i t-id-rectifier. Voilà. Surfet-iyi, j'ai pas remarqué, ayen-ad, balak akka, ça nous arrive, ça nous arrive. Voilà, d wakini le classement, ma tebɣam ad nwali le classement ar wanda yewweḍ, akka t-id-tettwalim dakini, surfet-iyi, ad t-id-ssaliɣ, je suis au four et au moulin, twalam? Donc, Sṭif attan deg umkan amenzu, 27 tneqqiḍin, sin ɣer-s Lmedya, 27 tneqqiḍin. Lmuludya n Wehran, niqal yeqqimen ar deffir aṭas, tuli-d attan deg umkan wis 24, dɣa d wis tlata, s 24 tneqqiḍin. Umbeɛd, la JS Saoura, deg umkan wis rebɛa, 23 tneqqiḍin. Ɛin Mlila, deg umkan wis xemsa s 23 tneqqiḍin. D acu sɛant des matchs en retard tikini. L'MCO tleɛɛeb akk les matchs-ines. La JSK attan deg umkan wis setta, tesɛa donc 21 tneqqiḍin. Voilà, tesɛa ula d nettat retard n snat temliliyin, akken teẓram, Constantine akked Relizane. Voilà, le classement, twalam-t-id dakini, akka wen-id-yettbin, akka t-id-tettwalim dakini. Voilà, c'est l'essentiel des informations. Mazal llant kra, quelques petites informations à caractère social, à caractère même sportif, llant kra, ad nehder ass-agi même ɣef Buǧima, ad nehder diɣenni ɣef yiwet tejmilt i yexdem Mass Belḥsen Muḥemmed, imḍebber amezwaru n la cellule de communication i iɛeddan, ixedmen yiwen leqdic d ameqqran i la JSK, mačči kan les petites informations, ixdem surtout la communication, anda en direction des sponsors, comment les convaincre, comment, yexdem yiwet lxedma tameqqrant. Dommage, iruḥ di la JSK, imi beddlen la cellule de communication, netta iwexxer. Donc, voilà. Tura d-uɣaleɣ ɣur-k. Donc, voilà, d acu ara d-nini, ad d-nawi ɣef tejmilt, bɣiɣ ad d-iniɣ tajmilt i d-yexdem, yexdem-d la liste des sportifs kabyles chouhada. Donc, c'est des martyrs. Yefka-d la liste-nni, ad wen-tt-id-nesɛeddi, u diɣenni ad wen-id-nmel la page Facebook-ines, ad tettwalim, ad terzum ar dinna, ad twalim. Voilà. Donc, d waki d l'essentiel des informations. Ad nuɣal ar wayakini mbeɛd, qqimet-d yid-neɣ. Allô, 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 anwa i d-issawalen? Lɛeslama. Allô? Allô? Azul a Dda Muḥend. Azul, anwa i d-issawalen? Anɛam, allô, oui. Oui, oui, akin selleɣ, anwa i d-issawalen? Kamal, Kamal. Anwa? Azul a Dda Muḥend, ak qqareɣ isem-iw Kamal. Kamal, Kamal. Kamal si la Suède. Kamal di la Suède. D asemmiḍ dinna a Kamal, ah? A Kamal. A Kamal, smeḥsis. Azul a Dda Muḥend. Nniɣ-ak smeḥsis-d ɣur-neɣ, ur smeḥsis ara ar tilivizyu neɣ ar wanda nniḍen. Smeḥsis directement ɣur-neɣ. Ok, ad sexsiɣ ma la isem-is l'iPad. Voilà, txedmeḍ-aɣ-id l'appel vidéo-inek. Xdem-d l'appel vidéo diɣenni. Y a pas de souci. Voilà. Akkenni, anda yella un peu d'éclairage. Voilà. Ad d-kkreɣ ihi. Voilà, qɛed iman-ik, voilà, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, mselxir fell-awen. Mselxir, lɛeslama, ata Kamal. Tettwalim-t-id, lɛeslama. Ça va, Dda Muḥend? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Allô? Azul a Kamal. Wallah, tranquille, aql-aɣ dagi d ccetwa, teẓriḍ amek nekkni la Suède. Tesbeɛdeḍ aṭas a Kamal. Azul, azul, ata d-yettuɣal le son, alors. Tesbeɛdeḍ aṭas. Allô? Nniɣ-ak tesbeɛdeḍ aṭas. Eh oui, c'est vrai, c'est vrai, c'est un peu loin, mais d ṣṣeḥ, la Scandinavie, c'est... Oui, oui. Eh oui. Mais tura akk les moyens de transport et tout ça, c'est... Oui, oui. C'est, enfin, llan les moyens, c'est un peu proche, mais tranquille. Là, dagi. L'essentiel, l'essentiel tufam iman-nwen bien. Toujours fidèle à la JSK, toujours. L'essentiel tufam iman-nwen bien. Ah ouais, tranquille, là, tranquille. Voilà, c'est l'essentiel d waki, waki. Aql-aɣ. Oui, oui. Oui. Diri-tt. Bṣaḥ, deg wasmi d-yusa Crif Mellal, ad k-d-iniɣ la vérité. Naɛam? Oui, oui, nniɣ-ak diri-tt la connexion-inek. Wallah, ma ẓriɣ, et pourtant, dagi nekkni nesɛa 5G, ad rnuɣ la connexion-agi nniḍen. Yettruḥ. Je sais pas pour ayɣer, mais tura atan tqeɛɛed, tura atan tqeɛɛed, mais tettruḥ, tiswiɛin mi ara d-tessawaleḍ, je vais essayer. Tkupi. Ur ttbuj ara aṭas. Je vais essayer de m'éloigner un petit peu de l'ordinateur, non. Voilà, ur ttsuxam ara amek i s-qqaren, ur ttbuj ara aṭas, diɣen. Lmuhim, ass-agi aql-ak bonne mine a Dda Muḥend. Ah, je suis toujours bonne mine. Je suis toujours bonne mine. Aql-i statique. Hein? Wallah. Mais par rapport à ce qui s'est, par rapport à yiḍelli, win akken i d, enfin, le mec qui t'a appelé de Paris, je sais pas, des menaces, des trucs comme ça, c'est, ouais, il t'a un petit peu énervé, je comprends un petit peu. J'espère, Inch'Allah, ass-agi, tu vas passer une journée xir n yiḍelli. Non, Inch'Allah, non, y a pas de problème. C'est-à-dire kan, akka, ticki ara d-iruḥ yiwen, nekkni, on essaye de faire de notre mieux. Akka, bac ad nemlil, bac ad nqeṣṣer, ad nemyissan, ad nuqem, ad d-iruḥ yiwen, ad tt-issexṣer fell-aneɣ. Ça fait mal. Voilà. Neɣ xaṭi? Wallah lɛaḍim, asteɛref, je te tire chapeau, vraiment, Dda Muḥend, professionnel, tranquille, vraiment, ad d-iniɣ la vérité, mi nestufa, mi nestufa, nekkni, Oui, oui. Dagi, tabaɛ l'émission-inek. Vraiment, j'étais un petit peu du football depuis l'ancienne direction. Bon, pourtant, qui sont ici, A Kamal, a Kamal, a Kamal. Donc, Murad A Kamal. Ɛmara yella d lǧar-iw, umi s-qqaren Chipalo. A Kamal, bac ad d-itteffeɣ ṣṣut-ik, ur d-ttqerrib ara mliḥ la caméra. Ur d-ttqerrib ara la caméra. J'ai remarqué, ad tqerrbeḍ kan la caméra, ad tettbujiḍ aṭas, icba-yi-d Rebbi la caméra-inek, il est instable. Hder-d mebɛid, ini-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, asawaḍ ɣur-k. Atan a sidi ḥebseɣ, fixe. Voilà. Ruḥ, ad taweḍ. Ad d-iniɣ, nekkni on supporte la direction. Oui. On supporte la direction tajdidt. Neɣ on supporte la direction tajdidt-agi, Monsieur Mellal, corps et âme. Vraiment, d mmi-s n tfamilt, c'est quelqu'un de compétent, quelqu'un, oui, nekkini di lɣerba. Oui. Yusa-d pour le bien faire, pour développer un petit peu le football, Tizi Ouzou, l'Algérie. Malheureusement, ssufɣen-as-d akk, ẓid amek tamurt, comment ça se passe di tmurt-nni, ssufɣen dima, ma yiwen ad yexdem quelque chose de bien, ad ssufɣen les parasites-nni, mais je suis sûr, avec le temps, il va les vaincre, inchallah. Nekkni, de toute façon, on le supporte. Oui. Voilà. Acu nezmer ad nexdem, on peut le faire syagi avec plaisir. Ma d ayen cagnotte, oui, faire des dons avec plaisir. Kra lɛibad i ssneɣ dagi. Oui. Ils sont tous comme moi. Bɣan, voilà, yuɣal-aɣ-d ṛṛuḥ-nni, wallah lɛaḍim, j'ai arrêté le football, ça fait un bon moment. Mais deg wasmi d-yuɣal Crif Mellal, imi ak-id-iniɣ, yerra-yaɣ-d ṛṛuḥ, en quelque sorte. Eh ben, tant mieux, inchallah, ad tt-isdum Ṛebbi. Et ça fait vraiment plaisir, dagi ur sṭuqquteɣ ara awal, tafeḍ llan kra dɣa. Oui. Ad tt-isdum Ṛebbi, kemmel akka Dda Muḥend, je vais pas tarder, tafeḍ llan les intervenants nniḍen. Tanemmirt, merci beaucoup, a Kamal, imi d-tessawleḍ. Voilà, melmi tweɛɛaḍ, siwel-aɣ-id. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, donc, i Kamal i d-issawlen, akka d-twalam di la Suède. Di la Suède i ɣ-d-issawel, d gma-tneɣ, nettmenni-as lxir, lehna dinna, il est bien, il est heureux. Ad tt-isdum Ṛebbi fell-ak a Kamal, akk kečč d tmital-ik, anda ma tellam akkit Leqbayel-nneɣ, voilà, atmaten-nneɣ akkit, Izzayriyen merra, anda ma tellam, sur lɣerba tuɛer. Voilà, avec plaisir. Meḥmud i d-issawalen di Lkanada, normalement. Lɛeslama-k a Meḥmud. Azul a Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saḥ. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va cwiya? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Aywa. Wallah, ça va a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, ça fait plaisir ad k-in-nwali akkagi, teqqleḍ-d acḥal aya ur k-nwala ara. Voilà, la caméra-inek cwiya, il est flou, hein? Waqila un appel vidéo tura a Dda Muḥend Saɛid, neɣ? Eh oui, oui, bien sûr, oui, il le faut. Il le faut, ilaq anda, acimi akka a Dda Muḥend Saɛid? Xẓer kan anda yella, anda un peu d'éclairage, parce que akken ur d-tettbin ara bien l'image-inek. Yernu kečč mi ara ɣ-id-tessiwleḍ d'habitude, tetteffeɣ-d la caméra magnifique. Voilà. Ilaq ad tedwreḍ. Parce que ǧiha-nni a Dda Muḥend Saɛid anda yella akken, ulac réseau. Eh, il y a trop d'éclairage sufella uqerruy-ik, donc ur d-tettbin ara. Maɛlic, maɛlic, ad nexdem akkagi, maɛlic, ça ne fait rien. Tettbineḍ-d ɛla kulli ḥal, ça ne fait rien. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ a Meḥmud? Acu i d-nenna a Dda Muḥend Saɛid, premièrement, à l'occasion la journée nationale du chahid, donc, oui, je rends hommage, un vibrant hommage à tous les martyrs de la guerre de la Révolution. Oui, ad ten-yerḥem Ṛebbi merra. Oui. Même Jeddah Ahmad Rebbi fait partie des martyrs qui est décédé en 1959 au village At Boudaoud, de la commune d'Iɣrem. Absolument, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Am netta, am akk imeɣrasen merra. Oui, oui. Inchallah, a Dda Muḥend Saɛid. Concernant a Dda Muḥend Saɛid, la rencontre la JSK face à Stade Malien, dimanche prochain, inchallah. Oui. Tura akkin a Dda Muḥend Saɛid, yiwet temlilit ad iɛren aṭas. Oui, ça risque. Donc, ilaq les joueurs la JSK faut se méfier, parce que c'est un match piège a Dda Muḥend Saɛid, parce que akken twala le match-nni 2 buts à 0, 2 à 1. Oui. Quand même, c'est un score iwɛer cwiya a Dda Muḥend Saɛid. Ilaq ad tḥader cwiya iman-is, ad tḥader, parce que une fois marqué le but, ça sera très difficile. Absolument. Donc, il faut qu'il se prépare sur le plan psychologique, a Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire, c'est très important sur le plan psychologique. Oui. Et physique, daɣen, a Dda Muḥend Saɛid, voilà, ncallah, donc, nettmenni akk les autres clubs, am CRB, l'Entente de Sétif, le Mouloudia d'Alger, là, ncallah, ils vont faire, yeɛni, un succès. Oui. Voilà, Dda Muḥend Saɛid, tis snat, a Dda Muḥend Saɛid, voilà, je lance l'appel aux supporters de la JSK, yeɛni, ad ilin derrière cette équipe. Oui. C'est-à-dire, ils vont être, c'est-à-dire, fidèles à l'équipe. Absolument. C'est-à-dire, actuellement, xaṭer nwala, a Dda Muḥend Saɛid, vu la situation actuelle, ilaq ad ndukkel akkit. Il faut arrêter la polémique. La polémique, il faut éviter la polémique, a Dda Muḥend Saɛid. Surtout dans les moments qui très, a Dda Muḥend Saɛid, cette saison, temxalaf akk les saisons iɛeddan. Oui. C'est-à-dire, c'est chargé. L'année, c'est un peu chargé. Oui. Parce que c'est la compétition africaine, le championnat, Coupe d'Algérie, donc c'est pas facile, hein, c'est pas facile, a Dda Muḥend Saɛid. Absolument. C'est ça. Ilaq ad ndukkel, a Dda Muḥend Saɛid, tura ma tettḥewwisem la JSK, ilaq ad ndukkel, a Dda Muḥend Saɛid. Il faut pas, yeɛni, ur nettili ni X ni Y. Absolument. U a Dda Muḥend Saɛid, le point, ilaq daɣen, quelque chose, CSP, CSA, ilaq ad d-afen une solution. Ilaq ad d-afen, ilaq ad yeɛni, Oui. Ad mlilen, a Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad mlilen, a Dda Muḥend Saɛid, parce que c'est pas possible de continuer comme ça. Absolument. Wa yejbed akka, wa yejbed akka nnayeḍ. Donc, il faut trouver une solution pour, c'est-à-dire l'intérêt du club. Absolument. Tura, c'est-à-dire, win yesɛan, a Dda Muḥend Saɛid, win yesɛan adrim, ad ten-iɛawen s udrim, win yesɛan ṛṛay lɛali, ad d-yefk ṛṛay-is. Win iḥemmlen la JSK, yesɛa la volonté, yesɛa le courage, il va aider la JSK. Donc, ma nesdukkel akk, a Dda Muḥend Saɛid, je suis sûr que la JSK ad d-tuɣal am zik. Oui. Eh ben, voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. D acu i twalaḍ, d acu i twalaḍ, Saɛid, ass-agi nwala snat temliliyin anda Muludya Wehran terbeḥ-d win CSC, Oui, 3 buts à 1. 3 buts à 1, c'est beaucoup, hein ? Oui. Ah, beaucoup, là, vraiment, surtout, Dda Muḥend Saɛid, avec l'arrivée nouveau entraîneur, le monsieur Madoui. Vraiment, il faut, ce qui vient de la touche, ils ont gagné, c'est-à-dire la rime et la manière, akken i qqaren akken. Absolument. Nwala les buts-nni d-wwin, ar yi-ɛeǧben, vraiment. Oui. Akken d nwala l'USMA d'Alger texṣer ass-agi face à Beskra, texṣer iswi ar ulac. Ar ulac, oui, oui. Donc, normalement, les résultats-agi favorisent un petit peu la JSK. Avec deux matchs de retard, c'est quand même, elle est classée sixième position, avec deux matchs de retard. Oui. Ncallah, ma terbeḥ-iten face CSC. Oui. I Ɣilizan, zeɛma, ncallah, ad nali parmi les trois premiers, ncallah. Trois. Wa tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant imi d-tessawleḍ, tanemmirt, donc, imi d-tettekkiḍ yid-neɣ. Afud igerrzen, aql-aɣ did-k a Dda Muḥend Saɛid, fais un bon travail, ncallah, aql-aɣ did-k. Tanemmirt-ik a Meḥmud, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, ttsellimeɣ akkit f atmaten-nneɣ yellan dinna di Canada, voilà. Tanemmirt. Ncallah a Dda Muḥend Saɛid. Akka. Aya, beslama. Au plaisir. Tanemmirt i Meḥmud, c'est un fidèle ula d netta, xas yeɛni ussan-agi ineggura iɣab ciṭuḥ, lḥemdullah atan bxir wa ɛla xir, ad tt-isdum Rebbi fell-as, ncallah ad ikemmel akkagi, yettɛic di Lkanada, tama n Buxbu, At Dawed, taɣiwant n Yiɣrem, rrif n Teslent, je connais la région-nni, ɛeddaɣ ar dinna, ar Mecṭa, Sellam akk Mecṭa, tella yiwet lɛada dinna tettili-d deg unebdu, donc rziɣ ar dinna, ẓriɣ-d amkan-nni, ad wen-id-awiɣ ttṣawer n umkan-nni la prochaine fois, melmi wɛaɣ, yeɛni aṭas n leḥwayeǧ i bɣiɣ ad tent-id-heggiɣ, mi ur ẓriɣ ma ad ssiwḍeɣ ad tent-id-awiɣ merra. Voilà, nettkemmil, donc asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid dakini yid-wen, nettkemmil. Azul, azul. Azul, Mesɛud waqila. Mesɛud i d-yessawalen waqila. Amek i tettiliḍ, ça va, Mesɛud? Wallah, ça va, lḥemdullah. Mesɛud, ouais. Amek i tettiliḍ, a Dda Muḥ? Ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Ça va, k-yuɣ wara, la santé? Ça va, ça va, lḥemdullah. Wallah, lḥemdullah. Amek? Aywa, ata Mesɛud, ad t-nissin, ça fait plaisir. Voilà. Lɛeslama-k. Allah yesselmek. Lɛeslama-k. Amek? Allah yesselmek. Amek i tettiliḍ akkit, vous allez bien? Wallah, lḥemdullah, lḥemdullah, ça se passe bien. Eh ben, très bien. Ad tt-isdum Rebbi. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-agi, ayen d-iḍerrun akkit, d acu i tettwaliḍ? Asawaḍ ɣur-k. Ayen ad d-iḍerrun, ncallah, tura aql-aɣ, ncallah, la JSK tkalifya s lḥedd. Oui, oui. Le principal objectif, ncallah, c'est la qualification. Et puis après, les problèmes, c'est, ncallah, ad yili l'apaisement. Ncallah, ad mlilen akk, ad kksen akk lmacakil-agi yellan entre eux, tfehmeḍ? Absolument, absolument. Oui. Ilaq ad tili une réconciliation. Il faut passer à autre chose, tu vois. Absolument, absolument. La JSK, c'est un symbole, c'est la grandeur. Je vois pas lequel ma ttṣubbu, vraiment, ma ttwaliɣ akka, lɛibad heddren, ttwaliɣ vraiment, c'est l'humiliation, heddren, c'est la bassesse, i wrad Rebbi. Là, en 2021, mazal on parle des détails de la gaminerie, nekkini ttwaliɣ, tfehmeḍ? Wallah ar d ṣṣeḥ, wallah ar, ttalin cwiṭ n niveau, ttṣubbun, ttṣubbun. Voilà. Imi ara tessneḍ kra akken lehdur. Voilà, akka, Allah ibarek, akka, am akk. Oui. Imi ara tessneḍ, ttwaliɣ akka, keččini theddreḍ, txedmeḍ des émissions. A Mesɛud, imi ara tselleḍ kra n lehdur, imi ara nsel i kra n lehdur, ttawin-t-id kra, wallahi lɛaḍim, ara akka t-id-tenniḍ, ad s-tiniḍ d igerdan, d igerdan, ad s-tiniḍ ur ttxemmimen ara. C'est-à-dire, c'est des, akka, c'est des gamins. Amek i ttréagin, amek i d-ttawin awal, c'est, normalement, imdanen ad reznen, qed ma ttimɣuren, ilaq ad reznen, ad d-qqaren awal lɛali. Même yiwen ur k-yeɛǧib ara, ad s-tiniḍ d'une manière civilisée, ur yeɛǧib ara ayen txeddmeḍ, neɣ yezmer ad tini s tin leɛqel. À quoi bon s wawal ijerrḥen, s wawal ur yesɛan ara lmeɛna? Il faut que ça s'arrête wakini. Ma ad twaliḍ Iṛumyen, akken yebɣu yili lḥal, ad mxalafen, mais imi ara ttemjadalen, ulac win ay yeblisin wayeḍ s yir awal, ça n'existe pas. Donc, ilaq ula d nekkni, ma nebɣa ad avancer, c'est comme ça. Xas ad yili un débat contradictoire, ilaq ad yili dans le cadre respectueux, vraiment. Absolument. Ulac rregmat, ulac usexṣer umeslay, mais ma nettwali, ya ḥbib, les responsables qui donnent des mauvais exemples. Amek les générations, que la jeunesse akka d-yettenkaren, on va aller où avec le comportement-nni, avec la mentalité-agi, Ẓriɣ nekkini, sincèrement, zik on entendait plus le langage-agi. Tura, simmal ur zdat, simmal, simmal ça change, simmal, Absolument. C'est l'extrémisme, vraiment. C'est violent, c'est des menaces, avec cette, c'est malheureux. Ah, ilaq, sincèrement, ilaq ad qqimen, ad qqimen. Oui. Qqimen ad hedren. La sagesse, la sagesse, ulac, ilaq ad ilin lɛibad daɣen, amek i k-d-iniɣ. Eh, خويا, les problèmes se règlent entre familles. Ma il y a un problème familial, la JSK, c'est une famille. Absolument. Absolument. La JSK, c'est une famille. C'est une famille. Ad mlilen, ad mlilen, ama d l'opposant, ama d win nniḍen, ad mlilen, a xuya, iyya, efk-d, efk-d d acu, c'est quoi la solution? Efk-d, efk-d les idées-nni, nekk aql-aɣ en débat, en débat, xuya. D ṣṣeḥ. Ma ilaq, ma msefhamen ara, ad xedmen, ha? Oui, oui, oui. C'est la réalité. Ilaq, ilaq ṣṣwab, ṣṣwab, ulac am ṣṣwab. On va pas continuer comme ça. Voilà. Ad iwelleh Rebbi imdanen ar ubrid lɛali, ad heddren, ad heddren tirrugza d ṣṣwab d winnat. Akka, malheureusement, llan kra, ils sont violents, et ḥemmlen ad d-awin yir awal, ḥemmlen ad d-uqmen, donc voilà. Langage violent, il amène où? Sani. Ah, sani. Ça mène quoi? Tu es violent. Ah oui, ça ne mène nulle part. Ça mène où? Ça mène où? Rien. Il n'y a pas, la violence, ad k-tawi lḥiḍ, ad k-id-yerr lḥiḍ. La violence, ad k-tawi lḥiḍ, c'est tout. D ṣṣeḥ. Neɣ l'extrémisme-nni, parce que extrême, ouais, ad tafeḍ l'extrême plus que toi. Absolument. Donc, ça sert à rien. Ça sert à rien. Wala d-iḍelli ad tzeɛfeḍ cwiṭaḥ, tennuɣnaḍ cwiṭaḥ, faut pas prendre en considération. Il a donné un avis, win au contraire. Tfehmeḍ, c'est vrai, ur ilaq ara ad décider, tfehmeḍ, ad décider, akka, il faut accepter, akken qqaren, ma tiliḍ akka exposé. Oui. Non, c'est pas la question qui iɣaḍ-iyi lḥal, imi d-yudder anda zedɣeɣ, anda xedmeɣ, ça l'avance quoi, il n'est pas d'accord yid-i, il n'est pas d'accord, c'est tout. Cuf ay d-iqqar, keččini d mineur, kečč akka, kečč akka. C'est pas un langage à dire. Tura, tura, je viens de recevoir un message-ines, il promet ad iruḥ ar la chaîne web nniḍen, ad d-yini, ur ẓriɣ ara, yeṭṭef-iyi ccɣel, voilà. D waki ccɣel-is, lweqt nekki xeddmeɣ, si, j'essaie de me rendre utile. C'est un jeune, c'est un jeune. C'est pas un jeune, c'est un malade. C'est un jeune, c'est un jeune, balak, c'est un malade. Yuḍen. Yuḍen. Dayen, dayen, qu'est-ce que tu veux? Parce que par rapport aux les journaux-nni, wallah, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, même les journaux-nni, acḥal d abrid i k-t-id-nniɣ. Tfehmeḍ? Oui, oui. Mais ur zemreɣ ad ten-regmeɣ, ur zemreɣ ara, ur ten-qqareɣ ara, ur ten-qqareɣ ara, a xuya, ma ilaq ur ten-id-ttaɣeɣ ara, ur ten-id-ttaɣeɣ ara. Mais d ayaki, qu'est-ce qu'on peut faire, d ayaki, qu'est-ce qu'on peut faire, hein? Mais ur d-ittruḥ ara ad iyi-d-yini, ad d-yini ur d-ttak ara la revue de presse-ines. Il y a une partie du public i yettabaɛen l'émission akini, qqaren-iyi-d ttak-d la revue de presse. Nniɣ-asen ttawiɣ deux journaux sportifs. Exactement, exactement. Ttawiɣ deux journaux sportifs. Daymi zemreɣ, chaque jour, je dépense 60 dinars pour le journal-nni, umbeɛd ad t-ɣreɣ, ad t-id-heggiɣ, ad d-uqmeɣ, ad d-iniɣ l'essentiel de l'information. Et encore, je donne les titres. C'est pour attirer l'attention, ma tebɣam ad teẓrem tel journal, hata d acu yellan à peu près les gros titres, les titres essentiels, ce qui concerne la JSK, parce que nxeddem une émission pour les supporters de la JSK. C'est une émission nxeddem-itt pour les supporters de la JSK. Donc, nniɣ-as, nekki je donne la revue de presse akkagi, umbeɛd chacun il est libre. Ma iruḥ, yebɣa ad iruḥ ar le site web n les journaux-yakini, ad iwali le PDF, ad iɣer l'information, voilà. Wagi, c'est un principe universel, la revue de presse. Ẓer, ad wen-id-ḥkuɣ, ad k-id-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. A Mesɛud, ẓer belli tessneḍ l'agence Reuters. L'agence Reuters. Tura qqaren-as Reuters i s-qqaren tura. Zik qqaren-as l'agence Reuters, au singulier. L'agence Reuters, à l'origine, d acu-tt? À l'origine, c'est un correspondant. C'est un correspondant qui fait des traductions. C'est des traductions qui transmet pour les journaux. Umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ teqqel d ayen, teqqel. Donc, les traductions-nni, tettili deg-s la revue de presse. Imi ara d-ffɣen les journaux i Londres, yettceggiɛ-iten ar Paris, voilà, akka i d-tennulfa l'agence, cwiya cwiya, teqqel c'est une agence mondiale, umbeɛd tura, elle donne de la vidéo, elle donne des films, elle donne, voilà, c'est comme ça. Mais la revue de presse, elle a toujours existé. La revue de presse xeddmen-tt les institutions, pour les institutions. Anda un responsable, il n'a pas le temps de lire tous les journaux. D'accord ? Donc, il a une cellule de communication, elle lui fait une revue de presse, l'essentiel de ce qui a été dit sur tel sujet, tel sujet qui peut l'intéresser, c'est au... Il n'est pas obligé de dire, oui, écoute les journaux, voilà la revue de presse. Alors, wakini, yebɣa yessufeɣ i leɛqel-nneɣ, nekkini. Keččini txeddmeḍ, asma. Kečč txeddmeḍ ayen umi tzemreḍ, txeddmeḍ, yezmer ad yeɛǧeb i yiwen, yezmer ur yettaɛǧab ara i yiwen, fehmeḍ? Donc, netta, donner son avis, mais il faut pas condamner, fehmeḍ amek? Eh, tura, faut pas condamner yiwen, lḥaǧa-nni. Nekkini ma kra les journaux, nekk walaɣ kra teqqareḍ neɣ ad ten-id-tettaɣeḍ, je m'en fous, fehmeḍ? Ça me dérange pas. Ad ttmuquleɣ, ad muqleɣ iman-iw, a xuya nekkini, fehmeḍ? Mais je te critique pas, ɣer teqqareḍ, keččini tu es journaliste, c'est ta fonction. Ad txedmeḍ ccɣel-nni, ad k-iɛawen Rebbi, fehmeḍ? Voilà. Mais faut pas condamner lɛibad. Faut pas condamner yiwen, ayɣer i yexdem ayen, ayɣer. On n'est pas des juges, on peut donner notre avis, mais on peut pas juger, fehmeḍ? On peut pas juger. On n'est pas habilité. Nekk a Mesɛud, je l'ai pas obligé à suivre l'activité-inu. Je n'ai obligé personne à suivre le direct, neɣ quoi que ce soit, neɣ les vidéos de Zaka, neɣ yiwen teɛǧeb-as lɛali, ur s-teɛǧib ara ad iruḥ, c'est tout. Mais c'est pas à lui de me dire d acu ara xedmeɣ. Non, mais c'est pas... Ah, c'est pas grave, faut pas lui en vouloir. Balak yeɣleḍ, balak i k-d-yenna de déplacer neɣ lḥaǧa, mais faut pas, balak ass-agi ad d-tafeḍ winna, ass-agi yezmer ad yili wayeḍ nniḍen, mais faut pas lui en vouloir. C'est-à-dire, tu es exposé. Donc, tu es exposé, txedmeḍ les vidéos, tu es exposé. Ad k-d-yini awal iban yiwen, fehmeḍ amek? Oui, oui. Ul niveau n lɛibad daɣen yemxalaf, kul yiwen amek, wa, kul yiwen tamusni-s, kul yiwen lefhama-s, fehmeḍ? Absolument, d ṣṣeḥ. Il faut pas lui en vouloir, il faut pas lui en vouloir, kra qqaren pardonner, se faire pardonner, là. C'est comme ça la vie. Pardonner, ak qqareɣ tura, iceyyeɛ, tura, je viens de découvrir, akka, en direct, il m'a envoyé un message, il promet de faire encore plus. Alors, d acu ara s-iniɣ nekkini? Ad yehdu Rebbi lɛibad, ad yehdu Rebbi lɛibad. Anef ad iruḥ, ma yeɛǧeb. L'essentiel, l'essentiel. Ini-d ayen s-iɛeǧben, nekkini, ah, d'accord, ok. Hadi aya. Eh ben, merci beaucoup, a Mesɛud. Bon, c'est par rapport, Allah yesselmek a Mmi Belqasmi, donc, akka, thella deg yiman-ik. Inchallah, inchallah, ad tqualifier JSK. Inchallah. U dima aql-aɣ ad wen-d-nettḥessis de toute façon. Ad wen-d-nettḥessis kul tameddit, voilà. Eh ben, merci, merci, merci pour votre fidélité, j'espère, bonne soirée. Voilà, tanemmirt-ik, aya. Bqa ɛla xir a Mesɛud. Inchallah. Inchallah, la qualification JSK ass n lḥedd, inchallah. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Mesɛud. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Bonne soirée, ṣaḥit. Bonne soirée, tanemmirt. Tanemmirt i Mesɛud, c'est vrai, on voudrait bien, voilà, mais ticki yiwen, il maintient, il maintient ssuq-am. Wakin i wen-id-heddreɣ, qqaren-as atan numru-ines. Hatan numru-ines, qqaren-as Nabil. Il me harcèle, voilà, ṣṣbeḥ tameddit, yettuqam-d, yettawi-d, yettak-d des messages, akkagi, il me provoque. Il me provoque, yenwa s-ttarraɣ mkul ass, nekkini, bon, donc, c'est pas, asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen dima, nettkemmil akka ciṭuḥ, ad d-nawi kra isallen nniḍen, ad d-nawi isallen à caractère social. Tamezwarut, en matière d'actualité, bɣiɣ ad wen-id-qeddmeɣ yiwen uboulevard n Tizi Uzzu. En attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ, ad wen-id-qelbeɣ, ad wen-id-qeddmeɣ un boulevard n Tizi Uzzu, un nouveau boulevard, un grand boulevard tura, i d-yeffɣen, umi qqaren boulevard Stiti. Boulevard Stiti, akka tettwalim dakini, yebda syakini, donc, vers le centre, vers la sortie vers Alger. Yella l'hôtel dakini, les Trois Roses. Donc, c'est un hôtel. Umbeɛd, le boulevard akini, il a la particularité, Brahim. Azul a Brahim. Azul, azul a Brahim, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Dda Muḥend Saɛid, amek tettiliḍ? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Amek tettiliḍ, labas? Wellah, ça va, lḥemdullah. Ass-agi d aṭurki. Ass-agi d aṭurki. Wellah. Ha? Lḥemdullah. Brahim yettbin-d d aṭurki ass-agi n ṣṣeḥ. Voilà, lɛeslama-k, ça va? Ah, obligé, obligé. Wellah, lḥemdullah, a Dda Muḥend Saɛid, i keččini tgerrzeḍ akk? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek dinna, la famille akkit, amek Istanbul, amek i tettilim akk dinna, ça va? D adfel. D adfel mazal, ha? Dagi d adfel, toujours d adfel. Eh ben, d lɛali. Mazal adfel. Eh ben, yesseɛd-nwen. Yesseɛd-nwen. Adfel, asemmiḍ. Oui. D lɛali. Nekni ncedha. Asemmiḍ. Nekni ncedha adfel. Wellah ar t-ncedha. Tcedham adfel. Nekni atan d leḥsab n wulawen a Dda Muḥend Saɛid. D ṣṣeḥ. Oui, oui. Leḥsab n wulawen. Oui, oui. Aman, leḥsab n wulawen, adfel leḥsab n wulawen. Absolument. Oui, oui, oui. Ma teḥsiḍ ara belli, ur teḥsiḍ ara belli amarci yewwi-d irgazen? Oui, oui. Amarci yessufeɣ-d irgazen? Eh, bien sûr, bien sûr. Ha? Bien sûr. Eh. Eh, ma la ad tiliḍ fier, ma tiliḍ, ad tiliḍ fier, mi tḍeɛreḍ amarci, mi tḍeɛreḍ amarci. Non, nekki amarci d irgazen d-yefka amarci. Bien sûr, amarci nekki zedɣeɣ dinna, la cité n Kalitus, aql-i, pour plus de précision, nekk amarci-nni yellan rrif n ssuq, asmi yella ssuq lfellaḥ. Oui. Asmi yella ssuq lfellaḥ. Oui, oui. Asmi yella ssuq lfellaḥ, zzenzeɣ lmeɛdnus deg umarci-nni. Twala. Zzenzeɣ lmeɛdnus. Eh, tessneḍ Si Meḥmud. Eh, tessneḍ Si Meḥmud. Neɣ tikkelt stade. Aḥlil a Rebbi, aḥlil. Aḥlil. Oui. Zedɣeɣ deg les cadets, zedɣeɣ deg les baraques. Les baraques n les cadets. Oui, oui, oui. Kksen-tent tura. Zedɣeɣ deg les baraques n les cadets. Oui. Kksen-tent, eh, dayen, eh. Kksen-tent tura. Oui, oui. Oui, tfehmeḍ? Oui, oui. Mais amdan-nni ad yerǧu ɛemmi s lḥad, ass lḥad yesɛa la surprise sɣur-i nekkini. Oui. Ass lḥad. Eh. Yesɛa la surprise, yesɛa la surprise sɣur-i. Wallah. Ass lḥad i yerǧu. Tanemmirt. Ass lḥad yesɛa la surprise. Ba, tanemmirt-ik. Tfehmeḍ? Merci. Ad iẓer amarci mi fkan-d irgazen, fkan-d rxas am netta. Eh oui, eh oui. Eh, d acu ara txedmeḍ? Nekkini kerheɣ yiwen ur yettqadaren ara, kerheɣ. Wala, wala. I Maǧid, i Maǧid d-iban ara Maǧid ass-agi. Wala ar tura i d-iceyyeɛ un autre message. Tura i d-iceyyeɛ un autre message. Iceyyeɛ-iyi-d un message, diɣen il menace, et cetera, et cetera. Atan markiɣ numéro-nnes. La s-uɣaleɣ Mḥemmed Aberkan. Afas kan, afas. Ba, tanemmirt. Merci beaucoup. Merci pour la solidarité. Aql-i markiɣ numéro-is. Markiɣ numéro-is, markiɣ. Ba, tanemmirt. La mu 4 f 4 ṣṣbeḥ ad tt-sekreɣ. Ba, ṣaḥ. Ma 4 f 4 ṣṣbeḥ ad tt-sekreɣ. 3 ṣṣbeḥ. Oui. Majid Nadiba, nara Majid. Ibrahim, yeffer Majid, yeffer. Iwala kan tekker, yeffer. La vidéo-inek teḥbes. La vidéo-inek teḥbes, l'image, la vidéo teḥbes. Lḥu. Ḥawa lḥu. Nekkini ɣur-i, lḥu ar ɣur-k. Nekk ɣur-i tugad ad d-lḥu. دقيقة. أرجو. Ah, tura tleḥḥu. Voilà, tura c'est bon. Voilà. Akka tleḥḥu. Voilà, akkagi tleḥḥu. Tleḥḥu, normal. A si Majid, Majid, deg unebdu-agi, ad s-nلعب lmatch deg Unu Mesɛud. Ini-as ad nruḥ deg Unu Mesɛud, ad nلعب lmatch deg Unu Mesɛud deg unebdu-agi. Ɛawed kan truḥ confirmer ɣef فتح الحدود. Oui, oui. Ass-akini, justement, deg winat, i Buǧima waqila, i Buǧima, leɛben yiwet Buǧima, taddart. Alors, leɛben timlilit dinna, un match d'amitié, dɣa ad sɛeddiɣ la photo-yakini, match d'amitié, de fraternité et d'échange gar les vétérans, l'AC Buǧima, akked l'équipe n Wlad Ḥeddaj. Tessneḍ Wlad Ḥeddaj? Ssneɣ Wlad Ḥeddaj. Uraren ass-akini, atan nefka-d la photo-nni, newwi-tt-id d yiwen umeddakel, un ami sur Facebook i tt-id-ipartajin, donc bɣiɣ ad d-nehder fell-as, axaṭer ce genre de rencontre d'amitié, c'est ça le football. Le football, mačči awi kan les titres neɣ azzel, awi titre, ama tenɣiḍ iman-ik. Il faut l'amitié, ad mlilen imdanen. Voilà. Zik nesɛa les joueurs i Wijemmeɛ, Gwafir, les joueurs. Illa Derreǧ, yerḥem Rebbi, illa Calabi, illa Lidali, llan les joueurs. Si Majid i d-yeḥku ɣef les joueurs, lǧiran-is. Wallah, les joueurs, wallah, lweqt-nni, ulac win ad ten-iseknen. Llan les joueurs i Wijemmeɛ, formidable. Voilà. Même kini zik leɛbeɣ la commune n Buǧemɛa, zik nesɛa la commune, leɛbeɣ entre la commune. Ah oui, c'est bien. C'est bien. Kini illa l'entraîneur Belɛid Bucerrab. Voilà. L'entraîneur. Tura mi ruḥeɣ ufiɣ-t yettkeyyif, ufiɣ-t. Voilà. Ufiɣ-t Ḥemdani, win llan JSK. Lḥemdani, ssneḍ Ḥemdani? Oui. Illa ixeddem imecṭaḥ JSK. Oui. Llan les joueurs i Wijemɛa zik, llan mliḥ. Absolument. Llan les joueurs, bons joueurs. Zik ixeddem le tournoi, Tariḥant, Wijemɛa, Afir, Tiqubɛin. Ixeddem le tournoi formidable. Mi tura ulac. Oui. Tura neqsen, neqsen, mačči am zik. Iba dɣa, la, ra neqsen ma am zik. Iba dɣa, Ibrahim, nekk je saisis l'occasion akini bac ad sellmeɣ ɣef yiwen umeddakel dinna, i ḥemmleɣ aṭas, d Ɛli Ḥeǧǧaz, ur ẓriɣ ama tessneḍ Ɛli Ḥeǧǧaz, yettaru, en même temps yexdem un certain moment Berbère Télévision, yexdem un film, neɣ deux films waqila i yexdem, cfiɣ kan amezwaru-nni yesɛa lmeɛna tameqqrant, anda s-isemma le titre-ines, I kečč, i kečč, d acu i txedmeḍ? Yexdem-d un film ɣef yiwen, I kečč d acu i txedmeḍ? Ɣef yiwen uqcic n taddart-is, yesnulfa-d yiwet tmacint, amek i ttfaṣunin, aynat, adɣaɣ. Ttfaṣunin-d adɣaɣ bac ad t-id-ssufɣen yecbeḥ, donc ixeddem-it i taddart-is. Alors, uqbel ad d-yawi ɣef winna, yewwi-d akkit ɣef leḥwayeǧ yettwali lqaɛa, abẓiẓ, yessken-it-id, yettazzal, acuxxed, iwala-t, ifilm-it-id, ixeddem, kul yiwen ixeddem, yefka-t-id l'exemple. Alors, isemma-yas i kečč d acu i txedmeḍ. Ça veut dire, kker ad txedmeḍ. Il faut, c'est un appel, ur ttɣimi ara kan ad as-tiniḍ ad tettrajuḍ deg wiyiḍ, i kečč d acu i txedmeḍ, xdem, ula kečč iruḥ, d acu i txedmeḍ, d acu i txedmeḍ i ddunit-agi? Il faut faire quelque chose. Voilà. Alors, ttsellimeɣ fell-as, Ɛli Ḥeǧǧaz, voilà, ttsellimeɣ fell-as. Wagi ṭriḥant, wagi. Wagi ǧǧa ṭriḥant. Aha, qqaren-as Tiɣilt Lǧir, neɣ Iɣil Lǧir i s-qqaren. Voilà. Lǧiran. Voilà. Awa, snat-d, ṭraḥen. Voilà, ma tenniḍ, ini-ak bedd ad twaliḍ. Ruḥ ad d-tawiḍ. Oui. Ruḥ ad d-tawiḍ. Qqim ulac. Qqim ulac, absolument. Tfehmeḍ? Oui. D kečč akkagi. Qqim ulac. Wallah, walaɣ lestad-nni, les supporters, nraɣ tadwilt, les supporters-nni xedmen akk lestad. Oui. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Absolument. Widak les supporters. Absolument. Widak les supporters. Xedmen. Oui. Win iḥemmlen lḥaǧa lɛali tarbaɛt-is, winna d supporter. Mačči d win yessexṣaren. Nekkni nḥemmel lɛibad am widak. Absolument. Lɛibad am widak ad ten-ncejjeɛ, ad ten-nɛawen. Absolument. Ad ten-nɛawen akk s wawal iẓiden. Ad sen-neɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad sen-neɛṭiken ṣṣeḥḥa, yeswa acḥal. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Imi wigi nḥemmel nekkni supporters-agi. Wigi nḥemmel-iten, nesneɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛan Rebbi. Absolument. Xas akka nebɛed, ma nettwali akken dduklen afus deg ufus. Dduklen afus deg ufus, ttemḥamin, ttaken afud i terbaɛt-nsen, ttḥamin-tt. Wagi d awal lɛali, as-neɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛan Rebbi, Oui. Yesɛa lbaraka. Absolument. Fehmeḍ? Si qqara, d ttruḥu ara umerguni ak-yini acu ara nesbeɣ n lestad, neɣ ara d-tawiḍ aǧernan. Oui. Ad ikemz ajeǧǧiḍ-is. Fehmeḍ? Oui, oui. Eh ben, Ayɣer mi ttaḍsan ɣef tarurt n gma-s iwala tarurt-is? Tfehmeḍ-iyi? Ayɣer mi ttaḍsan ɣef tarurt n gma-s, netta iwala tarurt-is? Yesɛa snat. Netta yettu snat tarurt. Iwala tarurt-is. Atan tḥebbes la vidéo-inek diɣen. Akka, a Dda Muḥemmed Saɛad. Tḥebbes la vidéo-inek, ur ẓriɣ ara acuɣef. Voilà, tḥebbes, ur ẓriɣ ara. Ad as-d-ɛawdeɣ. Akka tura il a redémarré. Iba tanemmirt-ik a Brahim, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Voilà. Akin a Dda Muḥemmed Saɛid, ad sellmeɣ akk ɣef iɣriben. Merḥba. Akin xdem lkuraj, ur ṭṭalad iman-ik, ur ttḥessis ara ḥetta yiwen. Tanemmirt-ik. Nekkni aql-aɣ yid-k. Tanemmirt-ik a Brahim. Merci, merci. Aya, bonsoir, thelliḍ iman-ik. Aya, bslama. Aya, aya, bye bye. Nessaweḍ ɛla xir. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tanemmirt Ibrahim i d-issawlen di Istanbul. Tanemmirt, c'est avec un grand plaisir i selleɣ Ibrahim. Il nous soutient, voilà, d acu ad d-iniɣ, yella win d-iceyyɛen. Azul, azul, azul. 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 Azul, lɛeslama. Azul. Azul, anwa i d-issawalen? Ça va? Ça va, lḥemdullah, anwa i d-issawalen? Labas, ur tecfiḍ ara, d Ḥamid seg Ferḥunen. Ḥamid seg Ferḥunen, lɛeslama-k a Ḥamid. Ça va, vous allez bien? Ça va, kan bcwiya, akka. Wallah. Sani ɛeddan ɣur-neɣ ciṭuḥ akka, tura ça va. Wallah, yewwet-ik ubeḥri neɣ? Akka, ciṭuḥ kan akka. Ça va? Lḥemdullah, imi salamat. Wa d aya kan ara d-nini. Voilà. Allah yesselmek. Amek telliḍ? Ça va, lḥemdullah. Ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo, akken k-yeɛǧeb. Comme vous voulez. Exceptionnellement. Appel vidéo akka. Ma bɣiḍ. Appel vidéo akka. Mu tebɣiḍ ara, ulac fell-as. Ur tezmir ara. Eh, xlaṣ, maɛlic, maɛlic a Ḥamid. Ḥamid, maɛlic a Ḥamid. Ḥamid deg Ferḥunen, précisément, particulier à non-voyants. Voilà, bac akken. Maɛlic, maɛlic, ur bɣiɣ ara k-xelqeɣ, ur bɣiɣ ara k-ḥerjeɣ akka. Axaṭer bac akken, bac ur k-isseɣlaṭ ara yiwen akka s lḥaǧa nniḍen. Eh, non, non, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Tura dayen, umbeɛd j'ai compris, nniɣ-as, il vaut mieux ur k-ttqelliqeɣ ara. Quand même, ssneɣ-k diɣenni, Ḥamid, Ferḥun, tessawleḍ-d acḥal d abrid. Ah, bien sûr, quand même. Ah, bien sûr. Voilà. Oui. Amek, ben, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-id-tiniḍ? D acu ara ɣ-id-tiniḍ? Alors, ass-agi ad nehder ma ɣef temliliyin ara yilin, ama d la JSK, ama tirebbaɛ nniḍen, ama yak. Bon, le match, On espère que la JSK, normalement, xas akken scénario, twalaḍ à la dernière minute, un penalty imaginaire kan akka. Nefray, acu ay d-iniɣ, anefray-agi, ilaq bnadem ad iɛass ciṭṭaḥ fell-as iman-is yiwen, voilà. Atan beddlen-ten. Ah oui, très bien. Finalement, widak-nni ur ufan ara ttawil bac ad sen-id-fken lviza ad d-ɛeddin ɣef Fransa, xaṭer sɛan lehlak n Ebola i tmurt-nsen. Fransa tugi ad sen-tefk lviza. Donc la CAF désigne-d un trio n Tunes, d Itunsiyen ara d-iruḥen. Ah bon, ur sliɣ ara, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tenniḍ, xaṭer l'arbitre-nni yuɛer aṭas, yuɛer, parfois, zad, cwiṭ kan akka, il peut faire des choses, il peut, il y a carton rouge-agi normal, ɣur-s parfois, yezmer ad yefk deux cartons rouges dans une rencontre. Absolument. Lmuhim, d Itunsiyen ara d-iruḥen. Ur ẓriɣ ara kan ma d-awin zlabiya d qelbelluz yid-sen neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara, wagi ur ẓriɣ ara. Ad d-awin lmeqruḍ zlabiya n Tunes. Ad d-awin meqruḍ zlabiya. Aṭas leḥwayeǧ, les spécialités sɛan. Ah oui, sɛan, twalaḍ, sɛan yiwet lḥelwa akken qqaren-as ccamiya. Tella dagi, même di tmurt-nneɣ, mais nutni xeddmen-tt akken iwata lḥal. Oui, absolument. Ccamiya. Sɛan yiwet nnuɛ akkenni n lgazuz, qqaren-as lbuga. Oui. Nnuga, c'est formidable. Nnuga d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ah oui, ah oui, un goût super, bon, très bon goût. Nniɣ-ak, timlilit akka, normalement, bon, xas Stade Malien, akkagi, c'est une, yeɛni, équipe akka nezmer ad nini telha, tesɛa setta yemyuraren, tesɛa tesɛa yemyuraren i ilɛeben di CHAN. Meɛna ayagi mačči d ayen yesxewfen, mačči d ayen yesxewfen tarbaɛt, de 1, 2 ar 1, ad trebḥeḍ 2, ad txesreḍ 2 ar 1, xir n 1 ar ulac, xir n 2 ar ulac, axaṭer ma atan, yeɛni yura, yettwaru yiswi dihin. Donc, ma hwa yiwen yiswi la JSK tḥader dayen atan. Donc, j'espère que le match ad yili yelha, ad yili fair play, bien sûr, u ad tili timlilit ad tgerrez, xas akka huis clos, twalaḍ, huis clos-agi, twalaḍ amek yella tura akk di tmura n ddunit merra, yeɛni deg umaḍal merra, au monde entier. Donc, un joueur ad ilɛeb très à l'aise, quoi, ilɛeb da neɣ dihin, kif kif, tsemma huis clos, c'est huis clos, teẓriḍ amek, ulac la pression-nni n zik, akka, timlilit, nniɣ-ak, ncallah ad tili d timlilit yelhan, timlilit ara igerrzen, u rrbeḥ i la JSK. Ncallah. Timliliyin nniḍen, voilà, donc, nesɛa l'Espérance akked Mouloudia, Mouloudia ad s-teɛreḍ mliḥ, ad s-teɛreḍ temlilit, ad s-teɛreḍ temlilit. L'Entente, voilà, timlilit ad s-teɛreḍ i Mouloudia, parce que il y a des lacunes quand même di terbaɛt-agi n Mouloudia. L'Entente, normalement, l'Entente avec Ashanti Kotoko. Ashanti Kotoko, d yiwet n terbaɛt, mi si zik txeddem akka lmuhemmat, c'est une très bonne équipe. Le football ghanéen, mačči d ayen akkin ara k-d-mleɣ, si zik yettawi-d iman-is le football ghanéen. Les années 60, même zik, les années 78, asmi tella l'Afrique, i qqaren-ak, ad taweḍ, ad trebḥeḍ, ad trebḥeḍ dinna cekkaṛ. Eh ben, l'équipe ghanéenne, Damu, l'équipe nationale-nsen, les équipes nniḍen, am Ashanti, am tiyaḍ, toujours xeddment des surprises, hein, un football quand même assez anglo-saxon. Ana CRB tura taluft, attan taluft temtɛelleq, taluft tameqqrant. Aussi, yeɛni, ah oui. Ah, bien sûr, akkagi tura, teẓriḍ ma nekcem akka s tleqqi akka le sujet, ay d-iniɣ, amek ara leɛbet timliliyin d-igran, amek ara leɛbet, yeɛni timliliyin, yeɛni yuɛer aṭas, aṭas lḥal, iwakken bnadem ad ifak timliliyin ines de championnat, xaṭer ma tkemmel akka, tettwaliḍ, aṭas, aṭas n les matchs de retard ay yilin, i yellan, a sidi, yeɛni, yiwen, aṭas n wuguren imeqqranen ara d-afen di sya ar zdat ddabex uḍar-agi-nneɣ. Laɛna twalaḍ que la fédération, le vote-agi ttheggin akk la fédération. Diɣenna, sgelli, smektam-iyi-d mi theddrem ɣef les équipes-agi, yeɛni akk timeqqranin d'amitié, timecṭuḥin plutôt. Zik, Ddamu, yella, il y a les équipes, aṭas aya, ccɣel, amek ay d-iniɣ, yeɛni ttwassnent, ad d-nḍ exemple Draɛ Ben Xedda, nǧan deg Tizi Wezzu, Draɛ Ben Xedda, ad d-nḍ, yeɛni, très bonnes, des bonnes équipes. Même ay d-iniɣ lǧiha-agi nneɣ, Ddamu, zik-nni, je me souviens, il y a très, très bons joueurs, très bons joueurs, mi ara tleɛbeḍ Leɛnabi deg unnar, ur tesɛi acu yellan deg-s, y a rien et tout ça. Mais malgré ça, vraiment, il y a de très, très bons joueurs, yeɛni akk di la commune-agi-nneɣ, enfin, di la daïra-agi-nneɣ, neɣ akka, ma di Micli, ama, mais c'est malheureux akka, ulac yeɛni ttawilat, mbeɛd yiwet teswiɛt akkenni, llant les équipes, akkagi, yal yiwen le club akken qqaren-as Lerbaḥ, akka i s-qqaren teswiɛt-nni. Yelḥa, acu i yelḥa, voilà, mbeɛd, yeɛni, tura, ẓriɣ, les clubs-agi, zik-nni, xas s ulac le professionnalisme-agi, tout ça, il y a des clubs quand même sɛan, ttwasmaktayen, tsemma, qqimen deg umezruy. Ad d-nḍ exemple Trani, Trani, une grande équipe, yeṭṭef-itt yiwen urumi, qqaren-as Maurice, netta i tt-isselḥawen di lweqt-nni, mbeɛd tuɣal, bien sûr, mbeɛd uɣalen sselḥawen-tt Izzayriyen, très, très bons joueurs aussi dans cette équipe, Ǧaynab Beqbu aussi, daɣen, attention, Aqbu, c'est une très bonne équipe, les frères Angar, Cekri Bacir, ad fell-as yeɛfu Rebbi, voilà, d asmekti kan akka, voilà, c'est pour, akkagi d asmekti. Très bon joueur. Tanemmirt a Ḥamid. Ad ǧǧeɣ amkan i wayeḍ a Ddamu. Tanemmirt, merci beaucoup. Semmeḥ-iyi ma ɛeṭṭleɣ. Ama ulac fell-as, xaṭi, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Aya, bonne nuit. Laman. Tanemmirt, nesla-d i Ḥamid deg Ferḥunen, avec plaisir. Nesla acḥal ayakini ur d-iban ara ṣṣut-is, lḥemdullah, atan bxir wa ɛla xir, xas yeɛni iḍur cwiya ubeḥri abrid iɛeddan, lḥemdullah, atan ssalamat, yeḥla, ad d-ifk Rebbi ccfa diɣenni akkit i wid yuḍnen. Dɣa ur tettuɣ ara ad sellmeɣ ɣef Farid di Lyon, ttsellimeɣ fell-ak, ttmenniɣ-ak lxir d lehna. Voilà. Akka ihi, nettkemmil, wi bɣan ad d-yessiwel, ad nessaweḍ ɣur-wen, aql-aɣ ad nernu, ad nkemmel ciṭuḥ. Ur ẓriɣ ara, aṭas i d-iceyyɛen joyeux anniversaire neɣ d iqdimen wikini, ur ẓriɣ ara. D iqdimen, d message iqdimen, ur ttwaliɣ dagini joyeux anniversaire, ziɣ-nni c'est des messages iqdimen i d-ittawḍen akka tura. Naṣer, lɛeslama si Naṣer. Lɛeslama a Naṣer, amek i tettiliḍ? Azul a Naṣer. Azul akk i k-id-isellen. Azul, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Amek? Ça va, lḥemdullah, labas. Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek akkit? Amek atan tura dɣa i d-teɣli une information. Muqel kan, ad d-fkeɣ l'information akini, sɛiɣ deux petites informations, ad wen-tent-id-fkeɣ akkagi, tura dɣa i d-ɣlint, i nwala, tamezwarut d Samir Leɛmari, aneɣmas n Liberté, i d-yefkan yiwen usali i d-yeffɣen akka tura, ɛla ḥsab-is, di la page Facebook-ines, yenna-d belli Usama Derradji tserreḥ-as la commission-nni de règlement des conflits, la FAF, d acu ilaq ad ixelleṣ 700, ilaq ad txelleṣ la JSK, ad s-teɣrem 750 melyun. U yenna-d, ɛla ḥsab-is dima, yenna-d belli la JSK teddisidi-d ad terreẓ ccreɛ akini, axaṭer ur yeḥḍir ara i l'audience akini n la CNRL. Voilà, d takini, d waki i d lexbar amezwaru i d-nwala akka en direct dakini. Tebɛeɣ cwiya, en même temps on gère. Yeffeɣ-d lexbar diɣenni, wakini d ayen yesseqraḥen cwiya, i ɣ-yesḥeznen, yewweḍ leɛfu Rebbi professeur, akken teẓram, professeur Melbusi Yusef, chef de service traumatologie dagi deg sbiṭar asdawan n Tizi Uzzu, yewweḍ leɛfu Rebbi, niqal ad yettwanḍel azekka n 20 furar di tmeqbert n Medduḥa. Taggara, tawacult-is tenna-d, donc, wakken c'est un message n CHU Nedir Muḥemmed i d-yennan belli tawacult-is tenna-d finalement ad dikalin tanḍelt-ines i wass lḥedd 21 furar, axaṭer mmi-s ad d-yaweḍ en retard di le Canada. Voilà, ad t-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Professeur Melbusi yettwassen, ixeddem dakini i CHU n Tizi Uzzu, c'est une grande perte pour le secteur médical, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i les collègues-ines, i twacult-ines, akked wid akk i diɣen iduwa, yettdawi, mazal yettdawi, yettabaɛ-iten, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, c'est des informations, l'information akini i d-fkiɣ, balak ttwalin d Naṣer, nekkini heddreɣ, ttuɣ ur d-sɛeddaɣ ara la vidéo, la photo-inu. Voilà. A Naṣer, asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Voilà. Ad nebdu anɛezzi la famille Melbusi-agi, anda ḥsa Rebbi ttwab merḥum-agi. Oui. C'est le deuxième professeur ad perdre la famille Melbusi, asmi tebda le Covid, daɣen yemmut fell-as yeɛfu Rebbi. Oui, professeur déjà. Oui. Ad nebdu cwiya f l'arbitrage i ibeddlen. Oui. Dɣa tant mieux, tant mieux, fait au moins une solution avec l'arbitrage, un arbitre principal tunisien. Oui. Et il fait partie de la nouvelle génération, les meilleurs arbitres de la Tunisie, actuellement. Oui. C'est la nouvelle génération. Et c'est un arbitre qui protège mliḥ les joueurs. C'est un anti-jeu agressif, les cartons jaunes, il n'hésite pas. Mais là, un jeu agressif, neɣ ḥaǧa, n'hésite pas à faire les cartons jaunes. C'est un arbitre qui distribue beaucoup de cartons jaunes. Oui. Après, nuɣal ɣef la compétition, f la CAF-agi, le championnat africain-agi, kunat, le problème-agi i yettilin. C'est vraiment, ça sera très difficile pour les prochains matchs, mais là, ur muqen ara, ur ɛawden ara tamuɣli-nsen di l'organisation-agi, il faut trouver une solution, un programme akken ad yishil tout le monde, parce qu'à chaque fois, tuɣal problème-agi, est-ce que truḥ l'équipe, est-ce que truḥ ara? Oui. Pour annuler les compétitions, c'est trop tard, parce que llan des clubs ṣerfen iṣurdiyen quand même, xedmen des déplacements, mačči akken ad tḥebseḍ la compétition, quand même ṣerfen iṣurdiyen les clubs. Oui. Tis snat, ɣef le match, yella, tella CRB akked l'MCA, ça risque ad leɛben même jour dans le même stade. le 5 juillet, le même jour. Oui. Annect-agi daɣen, vraiment, c'est quelque chose, c'est akka, c'est la gestion, la mauvaise gestion, d acu i d-tettawi. Quand tu gères une compétition, voilà. C'est une preuve daɣen, ad nettwali la fédération, l'absence de la fédération de pour organiser, pour faciliter la tâche i les clubs-agi i participent de la Coupe de l'Afrique, de les élections de les clubs. Oui, oui. Il faut, c'est ça la différence entre la fédération tunisienne et marocaine, quand même, c'est des fédérations ǧehden. Ma wwin une décision, nsen ḥwaǧen-ten, ttafen-tent. Ttranchen direct, rrun-tt direct sur place. Nekkni nettaǧǧa l'incertitude armi la dernière minute, nettaǧǧa kullec la dernière minute. Quand même, c'est des clubs algériens, ma ur nprotéji ara les clubs, ur nḥuma ara les clubs, d acu ara xedmen ihi? Ata JSK, Stade Malien, ata ǧǧan suspense daɣen, est-ce que ad ruḥen, est-ce que ur ttruḥun ara? Lukan tella une décision belli une fédération qui va prendre des décisions, belli ma ur d-ruḥem ara, ça risque pas ad iɛawed le match, les clubs nniḍen ad qeɛden iman-nsen. Parce que nettwali le problème-agi n déplacement, nekkni ur t-nesɛi ara, nitni kan i t-yesɛan. Oui. Le CRB déplacé, le CSC déplacé, le MCA déplacé, le CSC déplacé, ur lɛiben ara même pas uɣalen, le MCA déplacé. Tous les clubs algériens, c'est un problème à déplacer. Mais quand il s'agit des clubs africains, on a toujours ilaq ad yili problème. C'est ça le rôle d'une fédération. A xuya, tu assumes. Ur d-truḥeḍ ara, akken i nruḥ ɣur-k ad d-truḥeḍ. C'est aussi simple que ça. Mais malheureusement, c'est tout le temps. De la campagne électorale, c'est ça, il faut faire face. Ur ilaq ara ad neɣli di le stress, c'est ça. Les joueurs ad préparer pour un match, pour dimanche, ur keččmen ara deg wayen nniḍen. C'est un match dimanche, ad préparer. C'est tant mieux. L'arbitrage-agi, pour moi, c'est mon avis, je préfère l'arbitre-agi tunisien, wala win yellan uqbel. Oui. Inchallah, faut pas, surtout, faut pas tomber dans le piège, est-ce que ad ruḥen neɣ ur ttruḥun ara. On va préparer un match. Oui. Dimanche, inchallah. Après, ayen i yellan mbeɛd, yeshel ur d-ruḥen ara mbeɛd, mačči deg ufus-nneɣ i tella, neɣ deg ufus des responsables ẓran iman-nsen, ad assumin. Absolument. Inchallah. Eh ben, tanemmirt. Kemmel, kemmel awal-ik. Kemmel awal-ik. Ah, bɣiɣ ad d-iniɣ bonne chance à tous les clubs nniḍen i yettparticipin deg unnar, les compétitions africaines. Oui. Inchallah, ad ḥebsent, ilaq, il faut revoir la compétition-agi, il faut organiser l'arbitrage. Ad sqerben mliḥ les arbitres les pays-nni, u ɛerḍen akk ad walin amek ara préparin, l'Afrique-agi ur tettqeɛɛed ara akka, c'est comme ça. Absolument. Merci beaucoup et bonsoir à tout le monde. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Naṣer, merci mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Slama. Tanemmirt i Naṣer i d-yekkan yid-neɣ, donc twalam-d acu d-yewwi akkit, yefka-d un point de situation complet, tanemmirt-ik. Ad taweḍ ɣur-wen, mazal ad nernu kra, attan mazal-aɣ nnefṣ n ssaɛa, ad nernu nnefṣ n ssaɛa yid-wen, exceptionnellement ad tt-nernu, imi tellam, imi teqwam diɣenni, ad nkemmel, on essaye d'être yid-wen, u ad d-nawi un maximum d'informations. Ad d-smektiɣ kan belli la page Facebook n sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir n Tizi Uzzu, yessufeɣ-d yiwen n wulɣu, donc i la page-akini, yenna-d belli tanḍelt n professeur Melbusi Yusef, chef de service traumatologie, yewweḍ leɛfu Rebbi, akken teẓram, iḍelli, ur d-yettili ara azekka n 20 furar di tmeqbert n Medduḥa, meɛna ad d-yili d ass n lḥedd, ass n lḥedd 21 furar, ɛla xaṭer mmi-s ad d-yaweḍ en retard, ad d-yaweḍ akkenni bac ad t-id-yeqḍeɛ, ad yeḥḍer tanḍelt-is, donc ad d-yaweḍ ass n ssebt en fin de journée. Donc ɣef wayakka wexxren, décalin tanḍelt n professeur Melbusi, ad t-iṛḥem Rebbi, i wass n lḥedd. Voilà, ad d-nini kan, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, u ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Lexbar wis sin i d-yeffɣen akka lweqt ideg nxeddem le direct akini, d akken, ɛla ḥsab Mass Sami Lamari, donc aneɣmas n Liberté, di la page Facebook-ines, ixebber-d akka waḥed n ssaɛa-yakini, yenna-d belli Usama Derradji tserreḥ-as la CNRL, donc la Commission Nationale de Règlement des Litiges, la FAF, tserreḥ-as. D acu, la JSK ad s-teɣrem 750 melyun n centimes, de 750 millions centimes. Lweqt ideg la JSK tdisidi ad terẓ ccreɛ akini, donc ad terẓ ccreɛ akini, ay axaṭer Usama Derradji ur yeḥdir ara l'audience akini i d-yellan, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Sami Lamari. La page-ines, ma tebɣam ad tsuqmem, ruḥet recherche Sami Lamari, ad d-teffeɣ, yettak-d aṭas isallen akkagi, des explications diɣenni, d yiwen n uneɣmas, yettak-id di les plateaux n Lheddaf TV, anda daymen awal-is yewzen, d ṣṣwab i d-yeqqar. C'est avec plaisir i t-nettwali, avec plaisir diɣenni i nettabaɛ la page-ines, voilà, ma tebɣam ad tettabaɛem isallen, tettruḥuḍ ar la page akini. Dɣa yewwi-d diɣenni belli la JSK ad yili tugi le report, awexxer n match akini Stade Malien, yewwi-t-id waḥed n snat swayeɛ akini, azekka ara tt-id-tegzem la CAF ɛla ḥsab-is, yenna-d azekka ad d-tegzem tamsalt akini, ma yella ad yettwexxer lmatch akini, neɣ xaṭi, la JSK ur teqbil ara apparemment bac ad yettwexxer lmatch akini, timlilit akini, normalement ara d-yilin ass lḥedd tameddit ɣef leǧwayed n 4, normalement akkagi i d le programme. Voilà, d wakini i d isallen essentiel, bɣiɣ ad ten-id-iniɣ akka tura. Ad nuɣal ɣer kra, ad nuɣal ɣer yiwet n tejmilt, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen, neɣ ad nuɣal ɣer yiwet n tejmilt i yexdem Mass Belḥsen, Muḥemmed Belḥsen, yiwen imḍebber amezwaru n la cellule de communication n la JSK, uqbel ad yettaxer melmi kan, yiwen i nessen, yeqdec mliḥ, yeqdec mliḥ surtout pour les sponsors, aynat aṭas yexdem leqdic ameqqran. Donc, ass-akini yewwi-d la page Facebook-ines, yesmekta-d imeɣrasen, les martyrs, le sport, le football n la Kabylie, yewwi-ten-id ass-akini. Ma tebɣam ad ten-id-nwali, la liste-nni ad tt-id-twalim dakini, newwi-tt-id ar dakini, Mohamed Belhassen. Voilà. Donc, la liste des sportifs kabyles chouhada, chouhada wikini, donc c'est des martyrs, d imeɣrasen: Ɛebba Mohamed, Ayman Rezqi, Ayman Tahar, Ɛennan Mohamed Saïd, Ɛawic Meẓyan, Ɛasmani Ɛmer, Ɛezzuz Ɛli, Baydi Remḍan, Bellil Mohamed, Ben Yaḥi Ɛli, Buɛziz Ḥamid, Budhan Saɛid, Budhan Ɛumar, Buferrac Muḥemmed Uyidir, Bukersi Lunis, Cari Ɛebdelqader, umbeɛd syin akkin, Cari Ɛebdelqader, umbeɛd, voilà. Umbeɛd Daḥuman Ɛli, Ǧaran Ḥamid, Ferreǧ Ɛebdelɛaziz, Gasem Muḥemmed Arezqi, Garaba Ḥsen, Ḥemdad Muḥemmed Lmulud, Ḥemdad Yusef, Ḥamutan Ɛebdelɛaziz, Ḥamutan Ɛli, Ḥawcin Ɛacur, Ḥawcin Muḥemmed, Ḥawcin Saɛid, Hermez Ɛebdelqader, Iratni Ḥmed, Kara Ɛumar, Kames Ɛli, Kufi Muḥemmed, Kufi Muḥemmed, rnu-yas Madiou Muḥemmed, Mikacer Muḥemmed, Mimun Muḥemmed Arezqi, Ukil Remḍan, Swibes Ḥamid, Swibes Rabaḥ, Stiti Muḥemmed Arezqi, Stiti Muḥemmed Saɛid, Ṭalbi Ɛmer, Zmirli Akli. Donc, d wikini i d imeɣrasen n, donc, akka i ten-id-yewwi Mass Muḥemmed Belḥsen, nenna-yas ad ten-id-nawi, ad ten-id-npartaji, wa netṛeḥḥem ɣef lerwaḥ-nsen, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, d imeɣrasen, akken teẓram iḍelli i d ass umeɣras di tmurt n Lezzayer. Donc, c'est l'occasion, il leur a, ixdem-asen yiwet n tejmilt avec un texte akken yexplique-d akk le parcours-nsen, ayen ixdem-d quelque chose de magnifique, nenna-yas ad wen-id-nawi akka ciṭuḥ, umbeɛd ad terzum la page-ines, anda tzemrem ad teɣrem le texte-nni en français, anda i d-yewwi ɣef wayakini. Voilà, d aya i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ di temsalt-akini. D acu nniḍen ifi i nebɣa ad d-nawi, balak, surfet-iyi, normalement, nehder-d ɣef le classement, nehder-d, ad nuɣal azekka ɣef kra n tlufa nniḍen, ad nehder fell-asent. Voilà, l'essentiel nenna-t-id. Asawaḍ ɣur-wen, ma yella wara d-ikemmlen ad d-yawi awal, mulac ad nɛeddit, attan mazal d 20 dqayeq bac ad tfak l'émission. Ad nwali balak deg winat le Top Chat, d acu i d-wwin, Smaɛil Mulay yenna-d talsa d izerfan. Talalsa, c'est l'humanité, être humain. Eh ben, tanemmirt-ik, a Mass Smaɛil Mulay, c'est un poète, tanemmirt-ik. Ad nwali d acu i d-tewwim di le Top Chat akini. Ad nwali quelques-uns, donc, ad sélectionner, voilà. Ad nebdu, winna Smaɛil Mulay, ad bduɣ Smaɛil Mulay, neɣ Lyas, Lyas. Non, non, ad ɛeddiɣ ɣer Smaɛil Mulay. On est content dakini parce que yenna-yi-d awal lɛali qui m'encourage à poursuivre. Normal, hein? On est content d'être présent dans cette émission avec notre grand journaliste. Ah, je suis petit, hein, xaṭi, journaliste tout simple, c'est tout. Dda Muḥend Saɛid en présence de Dda Rachid le dimanche. Bien sûr, ur tettut ara dimanche, ncallah ad nexdem l'émission à 20 heures. Ḥadret ad tettum, ilaq ad d-teqqimem yid-neɣ. Rachid yettawi-d tilufa akken ilaq. Tamurt-nneɣ, yenna-d joueur de la JSK, restez concentrés pour votre match de dimanche et n'écoutez pas ce qui se dit sur Facebook et les journaux. Aɣrib yenna-d Tafriqt-agi weḥd-s, le gouvernement allemand n'a pas autorisé les clubs anglais à rentrer, mais Liverpool a joué contre Leipzig à Budapest. Voilà, d acu i d-yenna dakini Aɣrib. Aziz Kabil, Mellali Ɛibud en rendu l'âme kabyle à la JSK, perdue depuis 25 ans avec Hanachi. Non, xaṭi, ula xir akkagi, je suis pas d'accord yid-k, Aziz. Kul yiwen yexdem, ula d Ḥanaci yexdem yiwet lxedma tameqqrant, ḥadret ur tt-tenkaret ara. Diri ad tnekrem yiwen, ay yernu diɣen aṭas n leḥwayeǧ ur tent-neẓra ara, amek i jjira tiswiɛin-nni n ccedda, d netta i tent-iqublen, ur ilaq ara ad tnekrem lxir n win yuzzlen, d-yewwin les titres, et cetera. Voilà. Wali At Wadia, notre chère JSK va gagner, soit sur le terrain, soit forfait, parce que les arbitres tunisiens vont venir demain. Smaïl Moulay toujours, je pense que le Stade Malien essaie de déstabiliser la préparation de la JSK en laissant tout le monde suspendu quant à leur arrivée. Wali Aït Aoudia, yenna-d le Mali est juste à côté, donc demain ils vont venir. Tamurt-nneɣ, yenna-d on s'en fout, qu'ils arrivent ou non, la JSK est prête pour dimanche. Voilà, d acu nniḍen? Amazigh Liberté, yenna-d, je pense que vous avez commis une erreur avec l'affichage du numéro de téléphone, car vous risquez pénalement, il s'agit d'un appel à la violence et atteinte ccah. Akka, ccah. Netta yeṭṭak-iyi-d deg winnat, voilà. Hadi aya, umbeɛd, Salah Ben Ahmed, sɛiɣ les captures d'écran, ad twaliḍ d acu i d-ixeddem, les menaces-ines. Ma yebɣa nruḥ ar ccṛeɛ, nruḥ ar ccṛeɛ. Pas de problème. Assilou Dahman, il faut l'ignorer, a Dda Muḥend. Bien sûr, je l'ignore. Bon, akka tesmektayem-iyi-d. Smaïl Moulay, le Stade Malien savent bien que la JSK est redoutable dans des conditions climatiques favorables en Nord-Afrique. D acu nniḍen? Bon, bon, bon. Yazid Ayt Uɛmer, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Voilà, d aya. Yenna-d Ḥmed Ayt Lewnis, neɣ Ḥmed Matoub, ttsellimeɣ fell-ak. Yenna-d, s'il vous plaît, monsieur Belkacemi, rendez-nous un service, ne plus parler de ces gens à histoire. Ne rentrez pas dans leur jeu, car ils ne se nourrissent que de ça. Les imbéciles, on les tue par le silence. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, d ṣṣwab, mais Allah ɣaleb akka. On a été obligé de réagir, il fallait réagir, il fallait réagir, parce que netta iruḥ à la radio, i win i d-nniɣ iḍelli, yehder-d fell-i, yewwi-d même, c'est évident belli d nekki, tout le monde sait belli d nekki i d-ihedder, zedɣeɣ i lmarci, eh ben, zedɣeɣ i lmarci, mmi-s umarci. Donc, ula d nekkini, xedmeɣ-d nnumru-ines, ad t-walin yimdanen, wid i ɣ-d-ittabaɛen ad as-inin, ad ssiwlen, ad s-rren, wid yettqadaren leqdic-nneɣ. Nniɣ-as, newwet-as, ma yesɛa lḥeqq, newwet-as, encouragé-wet-as, ma yesɛa, ma mačči d lḥeqq, newwet-as tɣelṭeḍ. D ayen i s-nniɣ, c'est tout, pas plus. Cherche pas autre chose. Bac kan ad iḥqer iman-is. Ad iḥqer iman-is, neɣ ur iḥqer iman-is, ur yi-d-tuqiɛ ara. Mais c'est ma façon de réagir. Voilà. Diɣenni, anwa nniḍen i d-yewwin, pourquoi on sort pour demander, bon, tikini d ayen nniḍen. Caɛban, azul, azul fell-ak, a Caɛban, anda telliḍ? Voilà, tanemmirt, normalement, newwi-d l'essentiel des informations. Ad uɣaleɣ zgelli, bdiɣ ttawiɣ-d ɣef le boulevard Stiti, nniɣ-awen c'est un boulevard à connaître, c'est un boulevard, un grand boulevard, dakini, di Tizi Wezzu, nniɣ-as ad tissinem, anda qwant les banques deg-s, donc, nsemma-yas, voilà, akka t-id-tettwalim dakini, nsemma-yas boulevard Stiti, nouveau Wall Street de Tizi Ouzou. Acu ɣef qwant les banques, surtout, ad d-awiɣ, ad wen-id-iniɣ d acu les banques akkit i d-yellan, donc, actualité. Voilà la liste des banques yellan di boulevard akini. Tella la BEA. La BEA tezga-d seddaw n le siège, l'ENIEM, siège la direction générale l'ENIEM. Umbeɛd tella l'agence CPA 416. En même temps, c'est l'agence régionale, tinna. Umbeɛd tella France Bank, d yiwet, une agence bancaire i d-innulfan. Tella Gulf Bank Algérie, Rrif ttuɣ ur d-seddaɣ ara la BDL, tella la BDL diɣen les environs akini. Donc, rrif n Gulf Bank akini Algérie, tella la BDL. Surfet-iyi, BDL. Voilà. À côté-ines, il y a un hôtel dinna, tella la BDL. La Société Générale, tella la BNP, yella Maghreb Leasing, ur ẓriɣ ara takini ma yella c'est une banque, neɣ ur ẓriɣ ara. Cukteɣ c'est une banque, mais de toute façon, c'est un service financier. Donc, nniɣ-as d lɛali ad tissinem le boulevard Stiti, d acu yellan deg-s. Boulevard Stiti, le Wall Street de Tizi Ouzou, akka i wen-t-id-wwiɣ dakini, bac ad tissinem Tizi Ouzou. Umbeɛd ad d-nuɣal akka chaque fois, ad d-nawi des informations ɣef les boulevards n Tizi Ouzou, bac ad ten-tissinem, ad ten-tissinem, ad ten-id-nprésenter bac ad teẓrem d acu yellan sur certains axes, hein, les axes, nawi photo, ad d-nawi d acu les services yellan dinna, d acu les institutions yellan dinna, bac yiwen mi ara d-iruḥ ar Tizi Ouzou ad yissin akka boulevard Stiti akini, anda Stiti, twalam-d d ismawen imeɣrasen i yewwḍen leɛfu Rebbi di lgira-nni, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Donc, boulevard Stiti akini, acḥal yellan? Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya. Tmanya, huit établissements bancaires i yellan di le boulevard Stiti. Bac ad teẓrem. Anda nniḍen, Tizi Ouzou tesɛa diɣen des agences CPA, tella yiwet, la BDL, tella une agence, neɣ deux agences BNA, voilà. D acu, tesɛa les assurances diɣen, les assurances, qwant les assurances, voilà, d wakini kan i d l'essentiel i bɣiɣ. Smaɛil Moulay yenna-d le boulevard Stiti est le boulevard de ma banque BNP Paribas. Voilà. Winat Nasser Benzid, j'ai entendu l'information sur vous ce matin, mais j'ai pas compris ce qui se passe. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara Nasser anda twaliḍ l'information sur moi. D acu l'information, balak c'est une autre information. Voilà. Il y a un certain, ma tebɣiḍ a Nasser, ad k-t-id-iniɣ, balak ur tesliḍ ara, un certain Nasser yettruḥu-d, il me harcèle avec des messages, ayen takit. Acuɣef je fais une revue de presse, la revue de presse ur s-teɛǧib ara. Nniɣ-as ma ur k-teɛǧib ara, ur tt-ttwali ara, c'est tout. C'est simple. C'est simple comme bonjour, comme l'air, comme l'eau, comme bonsoir. Ur k-teɛǧib ara la revue de presse, ur tt-ttwali ara, ur tɛeddi, xlaṣ. Ma tabonniḍ i la chaîne-inu, désabonné, c'est simple. C'est simple comme bonjour. Neh, xaṭi, akka, ad k-xedmeɣ une mauvaise publicité, et cetera, et cetera. Umbeɛd iruḥ ar radio JSK, la dernière émission, l'émission 37, dinna, ṭṭaleb ad d-yawi awal, yewwi-d awal ɣef les sujets, ifuk le sujet fell-i. Atan winna akka, winna akka, winna akka, ayen rbeḥ. Pourquoi? De quel droit ad truḥeḍ ad d-tuqmeḍ? Yebɣa niqal ad d-yini isem-iw, ur t-yeǧǧi ara clari ad d-yefk isem. Ini-as ma maɛlic, est-ce que, ini-as xaṭi, ur d-qqar ara isem. Mais yuder-d quand même anda zedɣeɣ, izedɣen di lmarci. Zedɣeɣ dagi la cité n Kalitus, din i zedɣeɣ, bien sûr, avec plaisir, je me sens très bien. C'est une grande famille, le marché, la cité n Kalitus, c'est des gens que je respecte. Je n'ai jamais eu de problème yid-sen. Ncallah ad tkemmel akkagi, arma d asmi ara nruḥ. S leqder, ttqadareɣ-ten, ttqadaren-iyi merra, jamais yella-d un problème gar yid-sen. Alors, akka, winna, quel intérêt, nniɣ-as, ceyyɛeɣ-as amiṣaj, quel intérêt tura imi d-tgezreḍ am uqjun akkenni, quel intérêt, d acu n l'intérêt tesɛiḍ? Ay dénigrer. Dɣa bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwet la chaîne web, la chaîne web, ay ssurfen kan, j'ai oublié de noter, mačči j'ai oublié de noter, yecba-d Rebbi xedmeɣ-tt, mais ur ẓriɣ ara anda xedmeɣ ayennat-nni, waqila, surfet-iyi ma ufiɣ-tt-id, iceyyeɛ-iyi-d yiwen message ṣṣbeḥ-agi, yenna-d belli il y a une chaîne web qui m'a rendu, ad d-hedreɣ fell-as mbeɛd, qui m'a rendu hommage par rapport au travail que j'ai fait. Sen-iniɣ tanemmirt-nwen, Mag, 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 désolé, désolé, j'ai oublié, j'ai oublié la chaîne-nni, texdem-d une vidéo anda d-présenter la situation de la JSK. Ils font un travail d'information sur la chaîne web-nsen. Donc, di la présentation-nni, nnan-d on rend hommage Belqasem Muḥend Saɛid qui fait un travail d'information, on le respecte, même si on peut diverger ɣef kra n tlufa, mais quand même, il y a un respect, u nekkini, c'est un respect mutuel. Wid akk ixeddmen les chaînes, wid ixeddmen des pages, nekk je respecte tout le monde, seulement, ckan nwali yiwen, par exemple, iɛedda lḥudud-nneɣ, on le signale, on le dit, il faut faire attention, il ne faut pas dépasser les lignes de l'éthique et de la déontologie journalistique, ticki yiwen ad yexdem lɣelṭa. D lɛali ad as-tiniḍ bac ad d-yuɣal ɣer ubrid. Donc, ur ẓriɣ ara, Ḥmed Meɛtub, ur ẓriɣ ara ma tebɣiḍ ad, yenna-d, ur ẓriɣ ara ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal. Asawaḍ ɣur-k, ur ẓriɣ ara. Ḥmed Meɛtub, walaɣ iceyyeɛ-d un message dihna, yenna-d, je voudrais bien intervenir, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, ɛeslama-k. Anwa nniḍen, surfet-iyi, bɣiɣ ad d-ssaliɣ arrac-nni i d-ixedmen un hommage. Ẓriɣ ma t-id-afeɣ. Ẓriɣ ara. Je n'arrive pas. Je n'arrive pas à trouver anda-t, voilà. Ah, voilà. Voilà, la chaîne, elle s'appelle, ilaq ad tt-id-ssaliɣ. Ilaq ad tt-id-ssaliɣ, je n'arrive pas, voilà. Surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-ssaliɣ. Il faut que j'en parle quand même, je les remercie, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, imi i d-tuqmem, imi d-tewwim awal lɛali fell-i, bien sûr. Ça m'encourage à poursuivre, ad kemmleɣ leqdic imi ara ẓreɣ leɛbad qui apprécient bien ce que je fais. Voilà, nenna-t-id s trumit, voilà. N'arrive pas, surfet-iyi. Voilà, normalement, ad d-tali, ad wen-d-iniɣ d acu, voilà, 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 voilà. Yettɛeṭṭil cwiya winna akini, système akini. Sɛiɣ le micro, il est un peu fatigué. Donc, aïe, aïe, aïe. Je n'arrive pas, ṣebret-iyi dqiqa, ẓẓay, ẓẓay le navigateur akini. Tura ad d-ibin, tura ad d-ibin. Donc, la chaîne, amek i s-qqaren, la chaîne, voilà. La chaîne qqaren-as Amaziɣ Mag, Amaziɣ Mag, amer d-yuli navigateur, tiyi, voilà. Amaziɣ Mag, voilà. Maziɣ Mag, voilà. Donc, le nom de la chaîne, qqaren-as Maziɣ Mag neɣ Amaziɣ Mag. Donc, c'est, ad wen-t-id-sekneɣ akkagi s Viber, peut-être ad d-iffeɣ. Ẓriɣ ara. Voilà, ha-t-a. Voilà, effectivement. Voilà. Non. Et des fois. Voilà. Maziɣ Mag. Amaziɣ Mag, i s-qqaren la chaîne akini, ttiniɣ tanemmirt-nwen, wa kunwi, ad ken-iɛin Rebbi, xedmet un bon travail, continuez à faire votre travail. Walaɣ akka les vidéos-nwen, amek i d-tprésentim, amek i d-tuqamem. Déjà, tesɛam une bonne audience. Ur tebdam ara aṭas uya, nekkini depuis 2007 i lansiɣ la chaîne akini, yeɛni bac, imahat Nabil akka i d-yekkat, akka deg imahat ur d-yuli ara, neɣ imir yesɛa 4 snin neɣ 5 snin. Donc, asmi xedmeɣ les vidéos, depuis 2007, 2006, 2007, i bdiɣ la chaîne web akini, Kabylie News Télévision. Voilà. Ur ttuxameɣ ara tura, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen ɣef temsalt akini. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, attan qrib d 11 n yiḍ. Donc, nniɣ-d kan, Mass Meɛtub Ḥmed yenna-d, je veux intervenir pour répondre à ces individus d'une autre époque. Yenna-d, hélas, la communication est très mauvaise. Pour terminer, chapeau bas pour tout ce que vous faites. Tanemmirt-ik, a Mass Meɛtub. J'ai remarqué, même malade, vous faites des efforts pour satisfaire. Wellah d ṣṣeḥ. Neɛya, ur tubeḥ ara, neɛya akken ad xedmeɣ ayen at yid-wen. Bon courage et bonne fin de soirée. Pour votre info, j'ai changé de profil, mais ça reste un nom de notre famille, Adrum, i Tawrirt Musa, voilà, At Lewnis, voilà, c'est la famille Meɛtub. La famille Meɛtub, qqaren-as At Lewnis, deg At Tewrirt Musa Waɛmer. Voilà. Xyar nnas, akka i neqqar nekkni s teqbaylit. Tanemmirt-ik, Mass Ḥmed Meɛtub, Ḥmed At Lewnis. Voilà. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ur tettut ara s lḥedd tadwilt, nekkini akked Racid Ḥamutan, il y aura beaucoup de sujets. Seg yimir ad d-ibin amek le match contre le Stade Malien, CRB, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i f ara d-nawi. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, attan 22h59, qrib ad nessiweḍ 2 swayeɛ i d-neqqim yid-wen. Normalement, mazal, pratiquement, mazal-aɣ 2 dqayeq. 2 dqayeq bac ad nessiweḍ 2 tsaɛtin, ad d-iniɣ kan, balak mazal yiwet temsalt, cfiɣ akka snat, tella yiwet temsalt bɣiɣ ad tt-id-awiɣ, surfet-iyi dqiqa. Voilà, i bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wid yessizdigen iberdan, akka am Mass akini ixeddmen di la gare taqdimt n la gare taqdimt n Tizi Uzzu, i d-tettwalim akka dakini, d wakini, d lɛali, imi ara t-id-temlilem, ma tessinem awal lɛali, ad tɛiwnem s'il le faut, daymen d netta i yessizdigen akk toute la gare-ina, weḥd-s dihina, ijemmeɛ-d akk ayen yeɣlin, malheureusement, aṭas i yettaǧǧan leḥwayeǧ dihina. Donc, ijemmeɛ-d akk leḥwayeǧ dinna, yessizdig amkan, yessizdig-it, voilà, as-nini tanemmirt-is, ad t-iɛin Rebbi. Surtout ma twaliḍ akkagi, tiswiɛin llant anda ara iḍegger bnadem rrṣaḍ, ulac anda ara iḍegger, teččur, aṭas i ttḍeggren yemdanen, aṭas i ttkunsumin, aṭas i ttḍeggiren. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad nfak yes. Balak le dernier message i ttwaliɣ dihina, yenna-d Smaɛil Moulay, quand on est célèbre, on doit savoir gérer les critiques négatives, infondées, en acceptant tout court ce genre d'intervention. Il y aura beaucoup qui aimeront que tu fais, c'est le plus important. D ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik, Smaɛil Moulay. Balak j'ai réagi un peu, iɣaḍ-iyi lḥal, iɣaḍ-iyi lḥal, parce que, ki d-iniɣ ṣṣeḥ, amer tura c'est une critique i d-iceyyeɛ, iceyyeɛ-iyi-d yiwen ubrid sin, rriɣ-as, nniɣ-as nekk xeddmeɣ akkagi, yehwa-yak d lɛali, ur k-yehwa ara d ccɣel-ik. Beddel ar wanda nniḍen. Hata d acu i s-nniɣ, netta xaṭi, akka, akka, il a promis belli il va continuer à me harceler, ad iruḥ ar la chaîne web, anda xeddmen les lives, gar-asen iruḥ ar Radio JSK, am i sliɣ, yettawi-d fell-i, iban fell-i, c'est clair, xas ur d-yuddir ara isem-iw. Umbeɛd, tura diɣen, tura, akka tura, yewwi-d, iceyyeɛ-iyi-d un message, yili waḥed un quart d'heure neɣ 20 minutes, iceyyeɛ-iyi-d un message anda d-yenna, mazal ad xedmeɣ akka, ad xedmeɣ, ad xedmeɣ akka, xedmeɣ ɛla ruḥ-ik. Voilà. Ur ttruẓeɣ ara iqerray-nwen, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. D'ailleurs, heddreɣ akka ɣef lewsex, atan d lewsex i d-yettbinen dihina, malheureusement. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Thank you.